tenga dia rokorobire chabri chansa chabona morogoba chinsa ninye baba. By the way, hey, tigambari kane masa ya masu kibote chise chabona morogoba mano minto yekurukanga nero kisi Hot TV number 1 online TV yaso kibote chise chabona morogoba tenga karibu sana tonya imenyumba kabisa kigima twake ya masemo mpaka engori aiterio ane pete we ntegere tukwane ebintu bire bitatu asengencho yege korose bikoro byanya kwa bigo korekana asichinsomo chichenya match account ya kisi Gionseri by the way asakuro kugetare no we kagari Gionseri school ogotanira on you as you heading to Gionseri junction ere gari ogotani right otire go chirogoro oncheke konega otire mukamato muri junction oncheke konega rocharia nakoro ku Gionseri but inte tu kwane a topic iri tukoria rero so kwane ekerenge kenene kimo kabisa igore kore Kenya kwa kiko kore kana chinsemo cha Gionseri. Lakini korende asuki bwatire tiankwale kana imesho okay yankwale imesho kilimo kabisa ali asuki bwatire karibu sana imeanyumba de tokesho ya masemo wika mweri ogali turenga to wikera kirimini wari chisebune chiga tegete ko tebinga tukwanere igore to enene sana iyo ndyakorekana yatari yakire ensengima nande konyora terimo tukomange matuko taragenda bosimbora matuko taragenda kuru duchaka otenga mu gusino morogi matuko taragenda kuru otenga mu gusinkorwa enkuri ya rumonto matuko taragenda korwa abantu basambo chisemo chamarani. Lakini na today nande korekana the same. It is a very shameful eyo ndu yakorekana eyo makoro yakorekana chisemo chiri cha makoro yakorekana kweta chisemo chiri chararya cha nyamachi Gionseri lakini nene kurengana n'abantu osibakero bari twayikari osibari bana bakurira sensemeri ebintu mbyarenge byigo amangana namange twasomere kurorora amangana namange twasomere kurorora bosamangana namange twarire bune ntupina damu and we don't know the truth inkerigikire kene inkerigikire lakini nene kurene ngika korekana ebintu mbyakorekana ebintu sanduki njatoka lakini uno mogusi nkyo wokwana kuningana una kwarore korekeri yakorekana asichizo mu chichenya machi kurende ndeto kwarekana mesho ndeto okorekieke baba espon kaunda kakiye mwana ominto. Okay, anyway, ndeto kwana espon kaunda ndeto kwanega twachire go kwana twashire go twakwanire mbongo gana arwo kwana hakimbongo yo twarwo kwana by the way. Ekaoneka sameri ya nyamache by the way nena through netra kere nsemo nena mpaka asaba sika nena mpaka mocheri nena mpaka sa event nanga manabo na kinyoro and by the way I don't know atima tinga I think kiki kwa teke kurugari esanduki of course njatoka ine esanduki ko yatoka njatoka nenyama njatoka I don't know nenyama turanyereke ko Ninki I don't know ngandi eteke toko nyereke nyama pikose nyama nenyama to toko likero monto timetinga nko tebe nyama ndakwa nimekosa osebona haki lakini nyama akene kingo teba ege njatoka bune nyama let me say it nyama njatoka inside me ekere esanduki me nande nkego kebe kirenga zeti ekabekwe nsemo njatoka abanyanyimbo baramba korega siabo baruse esandukeri banyira banyubeka mocheri enyameri banyubeke pasha yabeka mocheri batebi abari bakorigereri ari mocheri mobese konyebeka ryogo mobese konye treat tatoje tuchikunye pima tumanye ngai ne neyo monto gosine yengombe gosine yemburi lakini esa mwana tu kurugari abaninchi bari gukwana n'abantu bari buna umusikana rero ntebinga ekerbate n'inyama y'engombe teko nyama y'umuntu ina mwana tu kurorora lakini korende tatara mwenye gitinge asomos pit mwabeta of course ye abagosi mbara kotebekanere nje I personally nane komera muntu kare morogi nane komera muntu morogi bori nkara kya kororekana nane komera muntu morogi kago tuma
nane komera muntu morogi lakini korende ye maseyemo te tukwanire gente kigale today boni gamaro baiga egere I don't know te tukwanike gusiri tangani baadaye ndio tukwanike swahili mete twaro tekorere rieta ndomete ko bisa none siri chimi cha chisanduku cha tari social media chetire cyakire mu inobogeka cyakire rero narara kuri station kama kya ye Kenya kenena sana ye TV kyagota ngesanduki yatokana kando ye ensemo ye para kisi county fona gaki ochigweta ari nyoro wachigweta kane wata no mogusi kwaro abana abantu bakugotama ngayo kuri abantu paite gwe tware tiro busoku tumeongea hapa tubukwanire nturi koiwa anyway ndarachi gukwana tigansabe kubekane ringi moso estimation tukwana mungana emaseyemo tusemani one by one we want to admit esege konegi yakorekana and we want to know the truth tumanya kenen kirikeke okay te tumanya kenen kirikeke na nini kitogo kwa what is the way forward na kitogo kwa muna intumwanya getinge na kitogo konya muna intumugusi toro serieta eta pete we mbwangu iga barogi basa no te barogi abantu basambu marani barenga bagotuba yatebekane tinga na barogi kenen kire korkinga bantana barogi barenge lakini bagasambu ayo maka imoka mwana omuntu akamuka nena gatenga mugusi inkori toraba gotindo kora torabantu bano today sanduki yatokire na kiwanto gwatete abuno mugusi isiko hari ina kitokorosi erieta rito rirwanere uno mugusi ne of course abarogi mbaro ayebuno motegereri kwane komerana nabayiga kaki twachire nkuma twakumire anyway tigansabe nchake Nasa aino monene towa kirembia mono koto chiko chaka umorobere bono maragoba tokonya na gotwagata anya sa otari kubu na kende gyonse twasabire otora keto chaka umorobere wikomwerio tubata koboko wiketo chiko kora ntugwakirenga mbia mono bono tigo gosiko no bonene nasabire barigere bonsi pi bakisi hot tv nande bonsi ori otite kurandonsi na basabire nyasa bane bane chisco bane chisa mu cha diaspora bane chisa mu cha gulf bantu bakisa mu cyagusi na Kenya na Afrika yonsi tobasabira bone bokora soye barwane kirege nya sasinga cyaye ko bole nya saye manyara okuba bintu byonsi bona orende nyora sikono bone ne bya gosinga chukwa wenere ko togo chaka ko togo kora kabamo nentwe turaye tubato koboko asinga chukwa wenere asiri Yesu Kristo twasabira na kwegena amen and amen bonti ambale gani mesho kigimo kabisa gocho kwana tore nkwane nkubekane linki gari tetukora mone ninki okwana tonight ingendo kyobwaterero okukwana kuringana gikorekeri yakorekana nyuma ntrachi kogendera nganchire ndete kiri abantu bakwana kiri twarora kuri kisamo cyanya mati Gionseri padaye kosomana comment na ningo cyanda show tetemo ko moshe link yo abagusti bonsi to miranega bono twabekire barasa twabeke kamukunji wana gaiga tobegete kamukunji kukuri kuntu nje steering ni nchoto tutebani ne of course borogimboro lakini metubona abagosi betore korega sisiko munabona mbwate rafike yemo yare gontebinga bono nchigaki no munyanyimbo ekibona singo korega asumwa no minto gaki boso kungo gendari kero kende rire borogi basa nyakunda kwanetenga aborogi gusinko ritora abantu gaki baganchongeri bono rende nande tochi bagasamba bangena bari abagatu baganchongeri bono nande bone sanduki yatokire ka kintenso igasimambire rero ne off narenge ka cyumwana ominto kukuri kuntu na kingokora ntakurusuka niro nde tukusiga gisintwaro morembe twaburira abana ba minto morembe bagotoka kanairo bagotoka isiko yagusi baba anyway ganda tegentekeiga ikitwanyara ku rugari nguca nega tukwana one by one teto toshe one by one egere totebone kene na yuri sanduki eringa na ki Amaene sanduki yiga nonye yatindo koretwe na kita bote amara banona masini tetura tebone kene pete we kora kwa rusi otine kege ntamara banse amara banana mange baka basatsi bakabigatira bagatinda cyane kurugure mbera morusi sanduki okonogo tabanga yiga buge sanduki kinari gire kubekerabu mate na busabu esanduki eri sana isa kinari kekerabu gabugeka inke bwate mara banonye
esanduki korunsali insamara bansi alesa guterekerero etekere gutwara amaraba lakini bwana haina enda buse. Let me ask you this, tiambori kenandi ine nekene by the way ngoti cyane nona nite tokwane rero, we must talk together keitata twasunyuntire tere mugusi twari chafuire n'amaguru amagega twari akire chiti twari akire obonyira tata wana makangutenche nchinde gukukuri kuntu nyasaye tata tigandara tegentekeiga tura aende tuna oiwerewe komonyene na ki ne eye I want tigandara bikaga screen, we want to share eye ga ntagetendu screen ga mbeke ntekega se screen kerorekane kiyimayiga ntete konya chesa ntete nayo busavu esandu kenonyeroche ntete yebi nare biravuga bugeka nanse gabu ntete obusavu ngorangora one by one tobwate eyemo aseyemo tonyare bwene tukwane kene tusubire tiri mugusi totie gusarania erieta bana wewe tuwache mchezo bana kwani tuwache mchezo bana nareyo nyopsafu ngora igo nyopsafu ngora ne mocherie yabekire eyo nyerigereri ya nyerigereri endabuse kai yani nona marabatare kukune binari byabugeka birabure n'ibimwame no tiri kwegerera barogi nche ati ndabegerera digereri ya ngora ino mocherie atenda ntyo kunyigora nabanyigora bana kisi hoti banye opsafu ngora eyo omoncho omurigerio kisi hot tv nandi karibu gocha ya kisi hot tv na watenga tobangesa bare masemo gwikachinse mucha Gionseri ali ase sub county ya Nyamache county ya Kisi ile kweneke ngaine esanduki Yatoka asalia na kyakora Yatoka asayo nande abana inchi gusaba abanyakinyuro na kibagukwana umira na monenche karango chikuburigeri abana inchi bensemeiga batukwanire masemo etumanyenga esanduki nekebeteke gotoka saiga nandi niki kyagarete esanduki gatoka saiga gose nebitina gose noborogi. Karibu sana, karibu gochaga, karibu sana nakyo kuri kwa samalita ngo gukirifondie ki korware bunyameru kenga bona naba chichirani jitu twachandekire ase binyorebi utarachandika nkwani ngase koreke gyakorekana ngoiko nara enyama naro esanduku Amaene abantu mbakunura banyora nga ondeta engeime utatiga yuka kurumega ndo chandekete kurakini ase ke kone kyalera tuondokire sana igoto kumitinga wa bikone ono rende nga twaligereri ndwara Amaene sanduku yengo nyama yalengo ende yenge side Amaene nga twaika ali Nyamache mbate benye nyamete koba ya muntu nebe ye ng'ombe rabe onto kumanyira abasayansi nga bara bate barende enjiro mwana boda karanguru Nyamache kana ikire nseme yara manyinga ngora ngale kondere itisambiri kujina kumisana nga wa Amaene ne haya nandi ngore tayari kutukwanira skautsiga sema ikiga karibu sana skagaiga karibu sana nakyo kuri kwa samalita ngoro kudismas obuya nyausi jino munya kenyiroga Gionseri fabrication na inde ayata akole kantinga akole kanite lakini rende
bono twatigere no bwabanga egente kenekene lakini sanduku kiarekano enyama yarekano ebitisho biarengo lakini ekorekana ng'a na mwenya bantu ne ingirite mang'ana yoboro yake lakini rende ekene nengiri naki esanduku yarekano na enyama njatoka korekana ng'a enyama ni tari ya muntu lakini batebanga bakona bajunya pimanya mache buna tokunya mache bono iga twanda manne bakanya mache twateba igunga nyameri ya pimu ya nyorone ya ng'ombe lakini ebitishe biko korekana bibi nomo korekana ebitishe mwenya bantu mbabe pima ine style ya bema seyinde igoso bwenge egento ngia korekana tutigire no bwoba lakini tonyosa nyasaye natakorenye egere tuibukana namangana munaya asante sana buna nanje ko kugamba abana Kenya rubense meyiga ningase nikunya kugamba n'abantu bande egeye maso yemo getinye ko tukonyora bumaene kurose semiga na ingane lyakire inkumanga mugusino morigini gakuri umuntu na ndotindo kuri umuntu tete kumanya ekene mungana ngo korekanali nandi gigatura sinsemo cyago Gionseri nagotebi turi no mugambi omoke bwense meyiga tuchokwana monere egera tubeke obusobo manenga ninki kigenderete na ninki banyora bunero mugambi nanda kwana kura sekeru kenga INEE banya komera monto gosubanye gutindika mwana ase application ya ose education yae ositise mechanya mache tukubwate aso bwagarenga ne mwana mukonya gutindika singe gisanduki yare korekana niko yarenge eyo mwana wote myaka 10 goike myaka 10 ni 13 igabo karibu sana umugambi nike kurwa samarita Chamarita Moses mochecho yobumara gonde file chelta naenda chairman ya sublocation ase sublocation ya Gionseri ntwanya gutindika mwana about 3 months ne sanduki yekara twanyumira era twanyore sanduki iyo Amaene neyo mwana ore between 12 years paka 13 lakini ndekara twanyirigiri twanyoranga akanyama karutireme montertali ngime nakanyama kandi gatukensemo kali kaboire ne karatasi ye kwende egaseti bono intwa Gionseri sublocation intwa siriti umugambi yolengo mu assistant chief ebitizo mbire byare konya kobe bike kyagera muna bagota ng'oborogi nje borogiro butingo tebanga bagusina aborogi bari kyaratinda bwata morogi morore karari ne lieta liko chaga noborogi lakini nende ntwanya kubwata morogi nande ketende kintwanya kubwata morogi ole tumanyaga Amaene morogi nara ubwati rwaseke tomorore na maisa itu ofumi tutokunga morogi nara na ese sublocation ya Gionseri gere nene nande kuri umugambi asirete Amaene chi application nchi akorwa na chi application cha irira matuka tari make karibu ndoche ku December ndoche nga obochori mburaba akero nkorigere lindoranga akere sanduki yatoka gera bebitina asaba bakoreta application ige kororokana nga ekyara muna ase sanduki yatoka oyo mona aro koreta application ensema na ende so pumi oranga nero kwamba gwaturika na barasa gokoroki na barasa koira igaba bande bari nabwo nje namba karonga one of them. Come so I got it by the right now. Hey. It's Barto. Nero karoseti enjame yakare sisa nduke ngaru ebitiso egero yo utakiri gochigorua taita ekine kama isa chichini ane kero ngurigeri ekyara munanje ngutare sublocation yengiba Amaene amangana na manga ko bamaka ye family na sabantu bamete magoso tarikobora tatigarinde inchekero ngurigeri sanduki mundu tarengo ibine ebitiso bye bitina lakini asa mangana oborogi aro njitingo beka na oborogi bwarenge kyagera ndonyora tikende gukora ngaki na oborogi barete kanga ntwanyora nono mutuo muntu stonyora nono koboko nona amaguru bone nyama twanyora nandeke twande nyama cha tukubuli batanga kero ya pimo ya tungane nyama ya ng'ombe ono rende ekoro ntwo mugusi le rieto oborogi gwetire bitina tinko manyanga akero bali bacho kugendera guchima mono kupima mbatwe report yende ikyara ntwa muna tomenyete ngento taketono morembe ando bunya sign oburaya chikanisa no chionjo kaina Gionseri ka ebwate lieta ligia Gionseri abantu barona bakristo bone kere sanduki yatoka otwasinyuru ngana kitoko cha gutara none para gwetira buchabu bwarurekana bwe sanduku ne kira mugambi rengo nkicyate kwa cyamorerete gwikagusira ere
Omugambi orengo no omugambi omuya orenge nandi nero tware gukora komo nje narenge faisi yaye Amaene ebitinambi yarenge bya family abantu buna bono bagusiye gento mono bakonya kubuna na marimo kwanyora yo muntu bwataka uri mugeto yakonya gusukiga kugoje kumuboria oja kurwe ebitiso mugambi ga bete kurwara muna mareri okurunya gitari okuchugutangwa wona keratangwa mugaka nare ochete buoye agatuka nge maya abwata muna uchi umusara igakurutira kina makenga arenge inche noyo omona achite kero mugambi yo turangire tukaisana tukagamba mugako yagateba Amaene ebintu bine bya yabwate gari kwerwarerire ngaga chigeta asabwa karonga nabantu bakumumyoki ngakabagara uchi mutu yo muchi yo gwekonya ya bisabukinya bakwagacha. Asante sana. Ndiamon. Umoncho murire nande kwigwerere kurase umugambi uyu kugamba asenseme iga ya Gionseri kwigwerera mange anyare kwa kagoteresa igorone kekore kenya kwa kekoreka na asenseme iga lakini kurende ngote binga tubase gusuka RN TV ya Kisi Hot TV tukoretera asobu agari na asobu tambe kima kabisa wikaima tumanye kenenga esanduke bino yatoka ekerenga kenkire keke kurende kwigwerera beko monyene ko sistema tiga cyanyamache county ya Kisi nchasa mwetenga nkoro kunyapito Dennis. Okay, asante. Kwa bwatire bona nitochaye masemo nti side. Mketenga kwa bwatire. Lakini bona bintu betro chibietire social media mbaka ibintu mbiri na screenshot. Yani gaki taribobe gokwana tiganda akwana. To ebikon na arolire bikona social media. Ati mubiro toka hono atsanduki yatoka mubiro disappear ngabantu baliro mubere bakora baro batigenya mangego ne sanduki karwakiro ni naro lire bitage baka abantu bande batari bagusi barikire hane barikire motereka ground morenga ngikyarenge mugo pike ibintu kuru chinsemo akigaki anyway elinkinge yenkobeka agayiga mukwana monenche Dominic Mochoka agontebinga kutoka satellite Kawangwale locked in. Karibu sana wana wa minto basa mchaka nairo hespon kaunda gakintu n'abantu ba Nairobi rieta ntobwati twachafuire rieta y'abantu ba Nairobi kanero mukabwata morembe. Victor Onchiri ebikone Victor Onchiri kwambure sana, karibu sana. Dominic Machoka gakitogo sinyugo kwa na abagusiba ito eputo tore na wo aiga Nairobi ekiaga tore no bwoba into buna apmuamugusi yani mwabwete mutara gwaseronde kama mpaka mwisho akora Dorini kwamboka. Asante sana Edina alright umuntu kurungana Edina kemuma akontenga ga kitwachire nkuma twakumire wa mwembi Abdulaine Mungu wangu nyasawa ne wa anyway akori kunga Abigail Mogoi koma hadi damati koraiga Iraka abagusi twachire nkuma abarogirieta rirario ntobwati hakuna magenderero abarogi batangaine ya kimono minto dada mkupa nakuja kukurikuntu mambo fipi wa ebituruturu abantu barosiri nenseiga ni nini hiyo sasa ukora mwingi hakishinde pepo mbaya inatembelea watu wa Mungu wasamehe watu kama hawa wanamaanisha nini jameni kibamineti. Victor Nchira gonte binga igo tokumeti vuna tokumetinga wa haki tokumeti mwana minto hespon kaunda aki hiyo nyama bado haijapimwa juu polisi walisema itapelekwa Kisumu kupimwa. Njo muskari nantebi musaidi nantebi nga nyama hii twarari naye ng'ombe Mwenge News TV ebyo nebitage gaki wa ebitage gripat onsomu obono bokorana ebitina bya abantu nchengiri pati onsumu korwa Nairobi listening you live. Karibu sana ayakoro kunga George Nyakundi abagusina barogi gaki if I die cremate my body yani na bawote abo yigo. Okay, Douglas Nyamunga abarogi oborogi gaki wa gusini kiekebe hakini nkekebe Douglas Nyamunga abarogi gaki tiga ebikone bitiga oya kukunga Douglas atagaki mutawanze mutige
muturi mutanya batusarire rieta pivuna omugusi bari chafuire n'amagura magega by the way Teresa Sangwera agotenga notore amo mbaka omweri abagusi intwe nintu tokoya obusoko obonene okay atokonye gaki okay tokonye gaki anyway sande sana erinki yenkobe kage gate tukwamba muneno yemaseyemo nabikira ndete mochegiga tukwane one by one aya mone agona arariaya according imuna kwarigereria ine konye inoborogi aba itisiriri naborogi ne sandukine yo muntu yarenge inoborogi mwari go to proof wrong moto wafo moto tebinga bona tie mwari go tika nonege chara kyo mwano irende we were to be shocked tatabenga bona tisiriri kango bunanche mwana kukuri kuntu ango natebenga ayaro kona arorire gechare gyoko bugorosi gyoko boko gose kona arorire oromeme sana reri ryo mu konye mwari etere niboka mugakora mukori baka maino mwari gutigane na maino torore egere to tuhakikishe Dominic Machoka abarogi ase baranyoru basambe pigaki eserikali etige abarogi bakeiwe gaki by the way Dominic Karati gaturabori nche bunanche of course yemwati garete nyama ikimugo tigarerie ibintu just tigari gento buna maino tigari gento buna keke ikyo mukori bake chinchara tigari ibintu buna yuke chara at least we be shocked. But this is what I want to according to my observance according to mna chikukurikuntu asa according mna I think kwarora of course wono mete ikana statement watera yo mugambi oyo ngo tuterina part 2 eye part 1 by the way tambatebi eye part 1 part 2 is more fire part 2 ngo tutere very soon nyakungu ni nkorochi tango bikase screen nyakungu karibu sana kwa wantu gore camera by the way ngo tutere part 2 ngo tutere nero very soon part 2 ngo tutere nero very soon part 2 nero ngo tukore nto lakini part 1 umugambi agoteba nga igabo asiyatoka oyo mobona ro kuranira obugambi umugambi osirete origeti kanere barigireti ochikonyora yatoka igabo ngane bitisho ndo kumanya ne no mo think igeti to mugambi okwete tinkumanya part 2 is coming soon nyakungu na kibwa ile tato mwana minto werire buyo mugambi ngayo kibwate ta bona maragoba Nairobi inde Kanairo yetu karibu sana nonye ne mubwati mwarembe kuri Kanairo karasugira abantu masoge batebinga high five egere mwago sose topic okwane akangana kama karibu sana kaimbia mona abantu baita bagusi mbia tole na into Nairobi ya nebikona ebimwako korugusi na bibito tokumetinga nkieki mutage totocha gusiga gose ono inimbia tole rende bono in a society that is where we come from. Naam. Karibu ni na ingete kimagenderera. Bono rende nabo to ichane te kabise bintu twarra lero TV kweta lakini twagokire ega tie media kingo yokumwakiresa yani mwamoraka genderera naro ngakire simyaiga rende bono rende media your work is to go out and educate people rende bono mwatote vidinga sanduki iteru sirinse mwato confirm idinga enyameye na bora nyore ne yengombe abana abantu bali bakonya kolete bitiso kusibanya igoige ntunkire kagendrete enseli bono tobonete serikali echunguse manyanga abantu kiaba bagusererie rieta kabisa ba minyoki kabisa babwatu nonye sheria ateye gotebanga no confirm ngobo no borigose mboli borogi
Again, the one on the wako live in take a review, they are messing our name out there. They are think of Isikiro Montale con Tevinga Sino Navarro, Sino Navarro, Sino Navarro. Oh no. No, never wonder why to Doranyo Mavono to go what to Mukungu that the Konyomo Mondo Tenga. Say no Tingoch. No Navarro. Reputational damage. I mean, the one no bomo gusivo no. Atonya ko tena kana atoche ko te abanga anto ko te matiangi tomo buka mbingira bante bako to sele bato te binu Navarro. Ndo ira baro ki state house. Manya. Ono I mean aba leaders bagu si na waro bono babana te ko chamo. Oporo ginebi tina. Oporo gimbuyo gusi into manyete. It's just no konya kogoso umuntu uko isari ora gande chiro te yumuntu nganje ngo gwakango ite nje nabo ngo goita umuntu gakwenda gakwego mambio te bana te beti gwechiro ngangu itundi ono ngo buna bwoboro ande boro gibutai. It's just perception, hatred of the highest order bagusio mate ntwancha ini to bwate moko ubuna bwoboro nje buna manyete. Lakini bono abantu baminto kusiya se babita babwendrede bono onye bali bakole binte bono wache batige nimbato musani ole Texas na antebi ngabaikire Texas Kai bako minyoka ucha Nairobi Kangundu Road utawara gaba kusiba atakire ko minyoka Kai oga ande just kamuina Kangundu Road aba kusiba atakire ko minyoka. Bono tuigo cha kosali kurende keje tutabuganda se inoka ruga bono unama sita ko investing kera kona ya abomete atuabeta abaguzia atuabeta abo bako mnyakana masoezi bari mbararo kambara toka kana sanduki tare bingi masoezi weri mubere bako ruse sukari igona masoezi bako kora Kai bono rende meteo okay bono bari kora masoezi bono bari ko mnyakesi ko gari bono kirende kai tata anyway to nderemo bono rende abantu baito basaririye rieta sana notaka kugura kintu bono mato kwenda kugura kintu ko igunga no muguzi ako abantu badangaya uyu mumo welcome wase kinyorugito uyu ngoleta roboro giga twasaririye rieta sana. I don't know what we will do. But I don't see us redeeming our name. That is a fact. Muisonde kwa rom pasta nyakundi na tenena akatebanga no moro yinyo dali numu agenda kumutuka naenda akachakotanga ya nini konyote birenga no moro giaringi ngangina na ise na baro gibaringi nga eba sambetu ande tu arojo mungina iga itetu na baibi. Gobono, I mean, igente bono, nonje bono ngo chakota bande na abiro muganga bono jono muguzio muganga Nairobi ga bono. Nchaka nje ko lichibe rende bono. Ngitora kolre bono ebe biasara rende bono mate bakugo muguzi. Igo kwenda kuwe boya marionyo kabisa kuwe akano ene libu wate bana na bokoro gumuntu kwako sa abantu Nairobi ya. Onyo le chibesa. Kai Ono lende lakini baikire Joska abanda baikire Joska baikire Kamuru baikire utawara ga bako minyokekerage umuntu nande runga inobale bono abona abantu baito abaguzi ebirundo byoka bale. Anyway nyakungu ndede watirika mkwana trento tramo tobese ko tamakuru screen maintain ni bera gabu we are continue ana somo chi SMS ge iberiga daratambwa abantu bara Dominic Machoka abarogi asebara keke bara nyoere basamwe pigaki eserikali etige abarogi bakaigwe gaki anyway papu vini sendi baba tenga hello karibu sana Vincent yete mupira mani uganyirete na Arsenal na hangete wano no orari niwe te uriyete wano kumetinga wa anyway el Melek lockdown moka au tamanga hakuna ukweli hapo. Hiyo ni vitisho vya ujirani.
Asante sana Elmeleka. Akurunga Edina kimuma ngibona Edina watamago chigaki. Pal, are you sure buna esanduki yo tetindo koire? Okay. Edina kimuma nande. Obo tukimbwa korwa. Nyamuita wantenga 20 ini nyamuita siku hizo ntukutete lakini ende bintombio bitekende nkeya nyamuita ntukute igo ntukutaye nyamuita abagusi aba kare ko munyoka kerase nyakungu baga kare kubeke marathon kerase bahachakire ko munyoka nyamuita aivorionta kuwachoma ke nyamuita baba tasto ondes mmoja ekenege kone inifacti p njenko bolinde iga nane pado imagine yani mutinyitora era kakintora wena yani oyo mante abiga kikukuri kuntu ina bwato oterinyo kanairo bona nasekire asengenjo koru nyare bateba nga nkotinde korotore twali abantu batego choteri yani bakombori kono gari mix nyama sukuma nyama ni ya mtu ama ni ya ng'ombe? Ni ya ng'ombe. Hapana, hatukuamini, mnakuranga watu. Fono, vantu watea kwenda hoteli yaye. Akasieka. Abange tukwira na gusi, achaburugere. Fono nandi twarura ororende, ntura wana na togwena, vantu baiteire omusimu inali, chinsamu cha Gionseri. Lakini kurende, akungobori sone kobori nene neriga. Of course, yeri etari atiringikire. Nande buna intu, we want to come out. Ngoto tena part 2 asipino tuko tena part 2 itatuambia what is going on since cha Gionseri nabote binga kile kwa statement umugambi ari akwanira omweri atebanga umugambi nakwete vona abantu batekere ko choru umuga usuma mina tekere ko choru so ibintu byachakire gukorekana bigotishe abande egere basarende kura sobugambi ngotindayigerera barogi natinda kwana kende. I'm picking from the statement yo mugambi mukokwana bichita mucha Gionseri ndetwa kwana iga part 2 ngoto tebire what is going on koro artist muchiricha Gionseri meanwhile nango kubodi soriga elinki nabigitega kabi mesho onto yamonya gona radia kulingana naye bunate kubodi nyakungu govoro buna kwaniriga nyakungu kulingana naye esanduki eri kwanyerigeri kwanyerera sabicha kwanyopusabiri kwanyerorira kuyonto bagukwana ainorine nekene eyatinde koire no muntu gose ne bitina ne bintu byo kogosore liga egere tine ko rose rite mu gusinga intana baragi njena ento maeteke maene sanduki eri tetindo koire batime jikiere iskari nki abantu zibaso social media nkibarigere linki bamanya ngesanduki etindo koire igo maybe chine threats chiarenge bono no because sanduki te kutiri mugigo chinza ari narire gitamba ni kirabukire nyameyi na igure na bera bene ye ng'ombe because mbali gocha koli muntu bakure na mauga na kiregintu mpaka kiregintu bikabaro ze kutiga amauga ari bakore baketuki ibaira mauga karabori bakore baketuki nakie kinasu nyinanje bakari koli kiregintu mpaka chi transformer ono ora na kirende nchinaye ntomanyete nga esanduki eri tali tetindo koiri. Those were threats maybe family domestic issues go say village issues monto invested yakagule sanduki agacha botuko ne pick up goze na mogongote ni akarutabu goze pikipiki akagenda lakini bono isikali nojo unatoko kwana iga bono baiko yomba yaba mathenga bakuzimba tindo kuletu umwana bali yeto umwana mungi none gantumira chibi chonde binga warolze bintu byakorekanire gusi igo bono nchena into maete yes the position is sanduki linenyi yarenge yara tutu yaru twali purpose for threats and maybe any other maybe traditions go sexy lakini isikali yetu manyire ngantu na abarogie byata inere yani watereraga abungo cyane nande dada mukubwa ngo swali channel 21 News East Africa
na kuona pale ntete ko kwalibaga Joel RIP unyansi kaki mukwana egeswahili ngoseri gutoreki korwa chiproti ngoseri gubare bona abanganyiwe akoro kwanganere nyamoita wali posti mtandao walikosa wakisindio wali posti yani tweyanikira twebekembeo mini wairi aya channel 21 News East Africa tebango Hello, wairire. Wairire bya sana. Abana baminta simategerete mwensi pina bakwanira mbiya muri mwensi. Bya tori tata. Ya korogu Jacob Frank. Meta banta bange mbamba. Bambintumirana naye kogosoka kwenda gukuriyo bo butakiwa manganaya. Yes. Pero nale goswa naye kogosoka. Na tumirana kogosoka. Yes. Igonte te baiga. Naam. Gusi oboro gimboro. Gusi oboro gimboro. Naam. Nande talige to bisa to tige na bisa tore. Omwana wokaro moibi nakere koko atigo boibi. Gusi oboro gimboro. Onda iga mune mbure gotubono iga saa 5 lakini abantu mbiso na bare bono pagutara kunya gutuma chinyumba cya bande. Gusi oboro gimboro ngaina nana totige gukwana gose totige kuri ko mtandao abantu community nchimanyete mpinabaro tole community nchimanyete nko turaba kwarorire kusaba gusinko libaraba ekero nko imukango tebya abantu bande na gusi oboro gimboro abandi banyagukana injo monyene abo experienced obo experience inanya ko bomorogi minto boro gimboyo but ni mchai kutana na barogi mara moja si mara mbili nchomo nyene na gumire na barogi ne kata itikora kwebeka muna pastor yo konya bataya bana bambu mwa no morogi urenge pati nche na baumire I know experience ya barogi na ande ni manyete experience ya kero mubwa omonto mino yo maro morogi koste omonta sefa ino gose extended family aro morogi so totigo nya kongaina naga iganga ki na borogi mboyo egento kiriya korekana rero kiri wachi go cover rero imbo basi no seito ko arinya cheki njende basi chache maate itumbe egento kiriya korekana imine tinga ebarusi tyo mubere bakagenda gusibi maybe bakanda gusibi bakeba gusibuka bakiera gusenya meka benganzu kyagerekero kuri yesanduki eri neyo mwana yarenge maybe enya meka benganzu bakebe sanduki tiga totebanie ke maene ase togokora bobe totebeke maene nase togokora buya totebeke maene yes onya mamu mino karo morogi gusitato mino karo morogi gusimubwate familia ino kerendogi egento ntete gukwana tali hot tv egokwana ninje Jacob Frank ngokwana igo mubasa koirera na hot tv ki gusi hot kwana ninje ngokwana onya abantu barabarogi basambe onya abantu barabarogi samba tiga kwabira toko imoko chake goito toko choko ochake goito moibi no moibi okoibere litoke lakini ayekoromoro gitute itio sambwe warorire kwanyoriro moibi okoibera litoka ayenomorogi lakini ayekero kwanyora kali no borogi tote itio sambwe abana bawo bachaka kukwegerera na ye mama tigatora akora investigation nando bochinga mbore na iguche chamishongo yaretanga oretire ekamiti ya inikwaya liyo kolire linga kyoborogi bole nga kyoko imuka ochake ko inikwaya oborogi ne spirit yerororo oborogi negento kireime negento nendeli ya rwetu naba chisokuru cheito etaere kana ka lakini bali bagotoka muna baibi tiga basambwe inja I support 100% mokondoro mube mondoro muya I support 100% yakero morogi ya gusambwa omorogi n'umuntu bwate moko omuntu okororera abanda obube kwimuka kwacha kakoroga abana bababura bawo kwacha kakoroga abana abana bawo kwacha kakoroga abana ba mu murumino muna barabumba somete kose barabumba chite mache ngumbu koche barabungumbu bakara America abande bara Australia abande bara Canada abana bande kose bali kiro bwana chesha abande bara basikali abande bara balimu kose abande de politician kwacha kakobaroga elide family ite basa kutinena kwarorire akero go sambu
serikali yamaya gocha kuhimuka igoro gochaka kukwana ng'aki mbobe omonto tigabe kwetae onyo obwatirwe expert no moro yale asambwe none mosaike kero gosoma te mosaiki lo amachikaria Moses igare goteba onde bwensi ogotwekana nama macho igakorutwa amakina onye ntoko musamba tigo monta akurigena onye tagwa kurigena chitairi nchiro amasaruri na arororo amonta asambwe ayaere to show to example kuchaka abantu bande abarabaro ng'akini ekero konda kuchanda abana babande ukobekera abana amarongo kwababekera amasaro yoko basali omotu omwana wonjokana naribaga omonto ori guchikosoma konye kenyoro ochaka gusalika igo komurikirereti abantu mbiya basambwe waterere igo I support ogosa kwaro nimetinga abantu bari bako pomo abari n'amaswari gose bagopongese waterere gatubase gosuka ku rwabo dada mukubwa assist ile network yago nkorodire TNT Media Omache TV asiyung kwadi bageri gati ansome comment akoro kwanga na TNT Media okay nyamoita wale waliposti kumtandao walikosa wakisindo waliposti TNT Media Kenya hapo ni home part isindi that isi rista mora abarogi bari kera ase tata tari ase bagusiboka bari kirensi kerase nyamoita chianga baire tegos endugu karati kasi nini okabante toko ndaso mujadala channel inerinde toko so anero ebagoteba na oboroki bole kire tribe gusi kenyengi mane bwa toboroki bwaye tingo kana oboroki bole gusi tali boro bole bokamba oboroki bole bokamba tali boro bole bokere oboroki bole bokere tali boro bole boikoyo oboroki bole boikoyo tali boro bole bo ugosema bukari nchi patie yeito ya gusi abeire monotonous yeito ya gusi abeire mpimono oboroki bwa gusi bwa abeire obwe moko obwo itana omonto na rero gokomonyo mi family abakungu babere ari bagamugotenera mwarete twe family yuna bagaka mugakorio baretete mwachaka kuitana ino abanyene kwachaka kuita abana benyombe nene oyo nero chaka kuita abana benyombe nke kwarorire oboroki boro I can give you example tinde tukukwana lakini asenale gusi maiga omo musubati kita kwete code I'm coming around to please. Yes. Gotande round to karawate karanganchira kiro muntarara ko garimo so that we get a way forward. Karawate rego. TNT Media. Yes, ni ajeni taiwangu. Mbiyande to kwane ke gusi ga kyo dere to kwane ke gusi na kitinse mocha mate ga ambuya toreto tigabono ndaba kwani bonsi bali more studio na bali bako watch bonsi mbuya more mbuya tretata anyway amangana na batere ndi bono munanche mai kaine omache korunya mache bono ogo sinyunki ogoteba but okay, let me go straight to the topic. Yes. Actually again take kia balero. Let's not say that ati abantu baposti mngamba gosa mete bintu mbire bono igasa yi anything ego trend obvious mtandao gento ngiyora bise provided social yamo yanyolire and through that ogo samba ego ko baigor bono nchigento nago teba because it was shocking actually Gionseri na Kionduso mina toka place neto Kionduso is opposite ono nchena akumie ki ina kiacha koba but these are sign of something is happening. Let us not pretend at some extent minche bono iga ngoteba there must be something nebo borgono abande ba okana mboyo ebinte bimbiro juto gonde ne carpenter chiatige tali ende carpenter ngiyale ko irera irere hakuna ukapenta huko okay onye ne carpenter bono yes bono onye ne carpenter mbari kumerana na monto gokora buchari babogorie byose ne binte byose juu enyamego dil no monto gwe buchari ne coffee but at the same time coffee ne kwa konyerigereri buya silikuwa imetumika I think esanduki okay ndete munganze 1 minute only 1 minute nkwetere esanduki iyo esanduki yoka
ayonye rigereri auto congregation to so kuruga waterego tete nkoroki. I want to show you how sanduku yare kororekana ayonye sabu yo kaiga arafoto tebi intriko gote indire to kwa richiu. You give us the answer after baadaye not richiu te ankonye part 1 part 2 ngo chere yen part 1 nyirigere tata. Okay, the screen kai yega Ika on screen. ndio nimeleta na niletire. Ni kitu ilikuwa imetumika bwana. Nataka uangalie angalia sanduku hiyo nyebeke ngokorumae kana arolire bitamba kigere white ingeli safi. Again, as you can see, eneti yere white iteli safi. yo gabu yo gabu Bokapentambwe ya bana bantu bwakiera the way nothing we can I can't pretend ntebe ngati natoka nyamache then ngegerereke arora nuroche wonege ntonchenda yes kuntu kitu mimi naweza sema bono iga tiga tutike kochaka blame games tiga kero monta iligeria bantu bachange kiagera togo ndabinga kim ntonya gwake campaign ati binte bimbiro. This is the evidence. Okay bro, huyo nyankungu tenda kuboliri swali kero kesi kiabeire koti gose ngoboli gwole evidence evidence yebono montara gote yegose na evidence tosha but neli dati kalibdis abantu abanyene banyibwate na bataranyoru. And through that nande kuntu tena gotabie gento kenda at the same time bono ngochi konyorora abantu mbale ba egente ketige ngota yasige gochi ku affect kusigo sege gochi ku affect chi family chinde chire innocent one gento muneke munakia berega ngocho konyoro kwenga abantu bachira amo batebe ngati kabacha go koramsako atio marato chake go koramsako y'abantu abarogi abantu mbara konyora baeta ine mangana na male through that onyoro umuntu ngachiru onyoro umuntu orusi gwobo gima bosa igo through this incident yaba kwaroli norochi effect gego chikoreta. So the best thing nchege ntonda tebe ko gusine robono ono metienitera era by the other weeks tulikuwa tunafanya na tuna cover news ya the other week mara ono ya available basia every day mambie ngonyore bono iniria talia usirigo chikosareka. What the first thing inchenda ta abantu beri omonta onyo monta gotigo borogi igororia gento igo chikomonyore igororia and religious abantu ababago tuongoza katika mambo ya kiroho. Let's I think the society is failing somewhere. Tutabenga no ene kanisa taringa ngochi blame. There is something that is failing. The reason why it's failing okonyoro monto agenda theological kufunzwa vizuri, so you can't cancel monto umgoche ku cancel monto atiko borogi ngenda kole maybe if it's 20 years it takes time. Inataka ucheze na psychology yake umexplainie mpaka umwambie it's bad and bad the way other tribes oborogi mboro, but the way they do them you can't know, of which is not a good thing. But onyo monto kabwate profit yako nyagoro lakini nchike ndonda deto anto bagusi kero mo te akora into bia lakini the bigo koru wazi ngochi ko cost vile innocent lives na lives chinde chi abantu boss. Anyway njekina kinda that's my home, I'm proud inatoka ko, but vinte vinje tinganchira and I am scared. Even me I don't even nakianto bako mboling kinta akora news juu yeyu. I can't do something of which I don't have research hata sijui ni nini receipts none. DNC media waterego ahesi ai wote nasoma comment iga maguta senya moita and on the ones what resource ko borio monto you can nabo ko borio story yawo anybody uri tora borio story yawo, don't fear. Anyway mutaro ko kuga iga nyamoita gontebi mweri baga ateba anaenda
kibono ngo mwari bega fosoro ngibabo ndi batarakwana. Anyway, santi. Lista agontebinga lista mura agotebeiga bono yeikeire koba igo nchirateyo tora korikike tora chirito tebe ntori barogi muisonde mbasamba abangina na rero esanduku yatoka togokana barogi tiboyo itogokana barogi tiboyo obe evidence. Anyway, espon kaunda hiyo cheneza ni kama wachawi waliosha kai igo basi Oye, carpenter ande chichi korius. Depi only gari agotebanga following karibu sana. Depi agontebinga kukurikundu say hi to Naomi na msalimia hapa gaki Naomi nyamoita igorende kamera baba Naomi akorukwangana depi only gari nyamoita ando murangari nyamoita. Anyway yanangari nyamoita omwata. Yes, ngaki abana ba minto nchigagiti ni Naomi tiba ngaki mokondoka Naomi. Ono yokorokanga Naomi ata banga kwani Naomi Uno monto moa utarinje njenga kunyamoito mwata Naomi no monto moa. Karibu sana my dear. Dia bagane diago. Yes, nanche na aba kwani riga onderi mo. Mama bono ngoyo. Manya chifani sichiago. Karibu sana. Akiona akorora okorori ko kwana otaka gwake simi baba. Ndagete ane podi batiri story ko bori of course ye nche kukuri kundu tinda kana borogi mboyo. We know very well borogi mboyo. Nyamweta ko okori gore making ko eri bago kwane. Nara kwari mutati suwa nara ngate nyendereriga. Ento manye tinga okorere kene oborogi mbore gusi. But abantu abo mukuri bakamwari kinchara we want that you motigari none bicara mjemete kotigari nyama that's the ticket yo kotinga wanta na barogi no sina barogi bwarenge for me to make you to prove me wrong mwari kotigari ngende ko kuchinchara etoki motigari ngento iga onke kana ma maino yani you eat everything kai muri kati wapi kuntu ebu nikuulize research na yuko sengi kinkie kiko senomo commission uri kotebanga bagochoko research yake wanachunguza nyama useba naone kama ni ya ng'ombe ama ni ya mtu let us stop lying anyway it's good tunafuata sheria tikae bagenda baba chunguse batoteya machibu na yake exactly lango tebie gente keme serikali era akore serikali te ko chete benye nyamerine yo muntu yarenge because mba manyete bintu yo nga sirikali bone baguchiba bise batebenga aye yarenge nyama y'eng'ombe to cool down tension odefuse eshide bono naende kintu kinataka gotebanga chikanisa chiachire chinyinge na bwabarogi bapasta bange na bwabarogi bono iga I think wese kuligereri buya chikanisa bono iga tobwendete gukwera nibere Catholic na SDA chikanisa chiri chiakare chiri tomanyete traditional lakini chichide nga house of what nga goseni ni asokwenda kwanya kurukunga dadi nga mami nga what abantu abonzi n'abarogi na bagutoita bono guchi gavana yari gucha kuita chikanisa chonsi pi Rwanda mba Kagame na buta close to policy. Na kupata hiyo policy bono you put up a policy of gende school wasome come up kanisa be registered lakini bono Kenya tuasoire biashara kero muntu ne biashara ale na ongo boka bono gana ende mambi intere ni kanisa aga igaisiko na ende nyora bafuasi ngenda ente bunga kachuite mu muromi no nalyo ranyara bafuasi abange igongo mnyoka gusiyo buna bwoboroki ngite mu muromi nto ngirane Nairobi nyore abana siasa basoire oboroki because kero muntu amatuka goika endo oboroki amanye kubuga chikura igo bono we have become a demonic society nyakungu
kwa bono kwa bakabona watakire odete bono wasire kanseme karatiga sinini ntegete gukora Abigail Mugoyi mpaka anguo kwani walikura ama walienda wakasa abantu abiye bari mpaka ebikoroto sometimes tunawauziwa kwa soko. Anyway, Nyamoita, if you come back tafadhali Nyamoita na bongo tena ki na irani regocha. But mimi ndio tokori go mwana minto. Nyamoita, I want you come ndio tuira ne park. And podi te koro e concern ya tamba elinki. Lakini tamba ni sorry limu. Gari embati gari nyama. Nkivuga tigari nyama soft mwari chinchara mwari bichara mwari bake bitingiro. You are supposed to show us. Me, I still njepado tindancherana. Guntu, acha nikukate nikuulize swali wewe mwenyewe mwenye uko studio tiandangoda kubodi swali bono kero aekwara chibichachiri nande kwaro renyama yatika letonge igo ingikiacha in your mind Tenacha life nena life mpaka the ground tindo okay kwa underground kwachiko ye footage lakini there must be something kiale run in your mind Ninki kiale run in mind inama etengwe kali nyore ene kene abaranta banabaro gibalenge so ndore sandu kerike chafugete ndore sari none we see some pride to ondenga nonye nye kabisa umuntu bali insari bako nona manyanga te kororo so at finally ekenata kubwati story one by one yema say yema create department nanyore conclusion ya ne buna njomonto. Let's agree gana kuntu omete gentongero gekoro osen ignorance omete totanchera netie bintu bingo chikoto hanti vire go chimotu abantu abange at the same time omuntu nabora blame omuntu ngo post gulazima post gunando yo moga go post noroche muno online squeeze gento gegota nini egento gego chikota national italia gusi at ego generalize bono no blame omuntu ngankyo post that's not the solution. The solution omuntu nogo chaka your post na any information you need information for sure. Blogs ngare blogs squeeze go say nerega chibwate they don't care for followers lazima post ebintu munebi si you know so the best thing is endo chobona nkero monta cha kwerigerera that's something jubono tingo cha gote nande kenteke nyakungwa teba kia introduce una Kagame sijuni if it's Kagame ama ni Rwanda kero monta chieta koleru theology umete into munebi ekanisa ngodinki gwere juu in a society ekanisa nere ma social matter. These are social matter for sure. The church matters a lot, and when you see things of this kind chiko happen ekanisa neta kereko questioned why if you are a leader go choose the lead abantu as ekanisa, and that's the reason why policy ta keregocha lazima ufanye full theology na ando ete talingo ibera matem oete. What do I mean? Kerochi the theology ali no maete to confuse faith yo monto ko mislead abantu. It's for example driving keroma tenga gochi the driving school keroma tongo you are on left hand side you are safe and you are slowing no method to overtake from left hand side or overtake ko right hand side same thing. Theologically keraba mundaete take rasigia theology you can confirm with me no naba pastor Balioro cha bange bako class cha theology you can see their churches at least there somewhere lakini in the biomo talinga togo chitelirende chikanisa we are trying to agree that there must be a policy. These are social matter of which kanisa involved 98% kwaroli Kiagire kanisa nerego etakire kote kuigora banta maiso jue bono aje kiora ante yo monto togo ante bibantu ase abanta maybe bato geto na abanta bati getap togo ante monto na utali go chikanisa endekera go chikanisa inkia ko fundisho no yo como fundisha inkia como fundisha au du anafanya onye tachi class ya theology nera achagete kanisa igorio kaigo bona como teinga bora tu erarole sadaka. We can't help our society. There is a social non-typing baga by karanse ban anyway. Awande bachangire but
it pieces kere binto mune ibiko banande abande bago disagree abande chi blame game ngora norocho ko post yegento Facebook omonto na matusi akorama umete in ignorance yoko tamanya kwarore aya information yoko pass at the same time your brother korunka okorama as a comment section abu bono nande bona abantu umete bone bako ba generalize kumba abantu abona bariga ba conclude but dika tutake gocha maega to ikaransi kero monta echunguze hivi kama yite onye bono onye oboroge obo chikoba economic activity kya gusi tiga bono echikoba economic activity onye kusini economic activity kusingi kera abe bono juu bono onye kanisa by the kanisa ne takire koba question da say mate yaba it's a social thing osinya ngungu na kyota okay let me nitatebya ngo kanisa nkiego setega what nki kanisa ego sete in this situation because kanisa tira nechi nyinge chirororo. That's the reason why nakwambia aje kanisa ijakosa, lakini kuna wale ambao bali bako pole nguburukanike swali lakini ngoteba bali ba usigete ase to gonte bieline mbeo ya iretari. It must be human beings. And those human beings mba komo chakoba ba kwende kanisa. Okay, onye mbali kwende kanisa, mbabu ati relative chikwende kanisa. Ono chire relative chichabo chikwende kanisa. Ngosome guchire kanisa. Ebinto mbire otakire gokora. One of na for example astaye buku tinga gerete asenale buku ego te yumonta genda tindo koromonta adagere. Kwarori. There are some things witchcraft intelligent okay korukale bantu abange mbage usikanite muna negentekia juu abange bago ke link nebitina bono iga juu you never know nabora nyole mambi nanda muntu osambiru asegete otamanyeti kwarore igoro yebitina juu yelinga nelitu ngai yatogete mwanyalebe abanyalebe tariko bamuye twendango tochake nga oyo mbago saine noyo bachake ko link igo innocent life chibe shaded. Okay, akubago chigo chaka ko Kenya abande ko chigo samba abande ngoenda bale kanisa onye bako bale kanisa bafundisha nemo olio batenenete baba wa kirogo se somebody olio spiritual matters onye ndiria bafundishe te kuitambobe and these are the consequences muntu toko mnyoko chikoita. You see where the church comes in. Jutoko genda kuntu toko genda club ochikonywa maruote bigunga goitambobe. That's the reason why I'm telling you ogenda maru nande nchitinda yeah. All right. Ndito watirire gabu ntara kora kiki ntara mosiko korokona nere umwata Revsco Manchester United versus Arsenal dakika ya 16 anaitwa Arsenal moja Manchester United 0 ase mpira dakika 15 nemo wase goalkeeper kokona David De Gea kerwekera ke konkebisa lakini orata kogeikera oraranse gorianyu wekoranga umya lakini refari ya mwire nyuma yo concert VR batebe negori wone igasano eri mutore yemo asemani yo ekubwati Obuno bakora bweri fali lakini ntoroje. Ebeti ya ungwira bakora bweri fali lakini ntoroje nagati kuno mupiro isana. Tiatoge neseme ya Santa Omwata tewoni nkyago kwana Omwata TV ngotande gotinya kungu egana nchigo kora ndete we want to talk na ntorbe kitwe kanebona ngabuna bagusi what are we supposed to do buna inteke ndi kyabere igende gyato itereri etapi yatusunyo ntereri etapi buna anje ya abantu bakwangese monte akiko kuri kuntu ngusingo cyane kyokora Santa Omwata igoranga microphone tata. Yes, sasa obena kinairanire pore mwana usikwa baka kwa nakubori kwa gana wache ncherieta lakini umete ntwara gari ngaragera nari kwende irogo yago yarenge karibu sana libagane lyago asante simiacha bano na ruororo mchadaro no muye sana na boro ibogo kumia nchina tuka gari yake ngoro sana tio nya konyerigere rimbatebe no egante tima tio mondaro nya gateba ngati anki wana keri ngana ikera gatinga ngane bitina ngana ke saru ki monta tima ngambitira ki ora kone
bagocha karete gento bunekyo Kai. abwati kwanjana nchigente obunoborogi yani kurmaga anto mahatonya gukina ngo gutone ng'abantu ngoli bara abantu so njwana gatanga abuo kara I don't know sine chimira ko chianya sa umata banya sa jako baoro kiale bono torigerere tibono bono I think inya sa ngaira bana ko kunyago ko bachi warning iga moiso enko babwata tole maiso marore bakobiria Kai. so njengo ta bunoborogi bwarenge tari kende ya rande omacha TV angote ngati kanisa ngabarandi baranderi abarandi bonse nabarogi mbaro abarogi to kwamini tigana basoma banya sae tigana kai obe ane ekara kara rusi omorogi takanga ningo morogi no ndebugensi kuntu ebina bimotate tiko igu na biko gerinte bibigo chaka ko happen kora igu kai igo ngote antu taiti ko igwa omate ti anya tanga ba usiwa gwerieta onyo mo usiwa utaimo gete ogachugweta ngasa kabire jinjare ko bamanya na wanto gweta ngasa njengo korega njengo koraiga Santa mina ngote baninganchira nete munogo kwana tindata bangantu tari go egimunogo tabi kuntu ngaba abarandi mbaro bale against bale bago korama nganayu mbaro bon na kingomo tabi banchira ne mbaro tali bonsi baya mbu yanchende na etinda kana inchira na bugata go choko uchana ko gendo kam misunderstanding ya to no mjadala no I am kama tabi truth ngana ki abasoba banya sae barabu leta stobatigane no matenga na baba sai ngo nipita mbo abagimbali ngiga no na save ku we know that very well kusebono lakini what is there ngerina ki abanta baba begete sandukeri ibakori baketuki baka maino bakachianga at least no iko ba echinde bako imo kibaira mbali ko nyamachiri bakora bako imo ke chinde baira nyomba ebara onche ibera isatogaria baire chinde Kai tatebiango yes tell us now jetiri mara gije kwanga amna nkoigwa bana egento kende nyakundi kana kaeresa ntaba utukiero rone sanduki eri gotoka garia ntaba utukiero abo nyakundi do you know nyakundi nyakundi according to tegen the twarara nyakundi talinge morogi are you sure nora wenga talinge morogi ni bitakweresa ne bieke nengokorekana bire nchitigo natanga no morogi stari morogi what she saying is true Santa let me ask you I even what banga ibakoroncha. So is that a true story? You gonna yokoranku no mete what's going on? Nyakundi ta eresa njeti manye tio mamba nyakundi na ndo monkwa na ala se kanisa ya ba che koliere kanisa. Nene na eresa the same story. Ororioyo montebe ngo morigi. We know. We come to realizing these people ibacha kire oyo monaro let me tell you this. Oyo monaro gotenga nchena morogi kamurangire studio ke iga atachiti gocha eto soke story ya nyakundi aganga krismi agatevuga akikukuri kuntu kakincha morogi nati akimo nche story timanyeti kakimo moch so umeona watu wameanza biashara ngana aborogi barenge to get money kai no lakini mbororo roboro bunto tanya tanga to get money aborogi mboro ne rirende bago njere lakini ndote bari koliere kanisa ime omuga soka na kerie mogo kana yo kete karo baro ibware yes ochiari nyamira ngakigete kana are ngomoke kai ayen kwa rotinga really na bori nchemete nchipado nchenanya komera morogi I have never spotted it morogi maiso kwa maiso sijawahi bana ayo nko montorio ka otanga yeso taboge tuta eto kune kabiso mako iwa inuga nyamo kuno mao je kwanjira ngoborogi mboro wono kidi tango boriga nina kingo koranganje na ngoborogi mboro konye nchibe komanyene sijawahi wapata
how come how would ya just teri batebingi Akie. tina rende koroki nchebuna kukuri kuntu sijaona kabisa Kukurkuntu acha kwalemeire santa tigango ndako muboreri swali bono nakoboreri swali chiri ne chikapenta chiare gokorega chikaebaga ari ne bundi ye buchari gose ninki achikabenta mimi according inenge tukinarora na according no mugambi mukakwana I don't know singo about statement yo mugambi nchomete nchinaranywe te story even the party 2 ego chigocha I've got the story unfortunately ngo chikomenya more what's the real na nkigendererete na ne mocho monte ebyo mate TNT media but the way in meanwhile sai njitoko ngena na kina aboro gibalenge because sandu keri kananya riye na nanyo pusabu na maisana tiri ase camera down the line sandu keri it was yani end abuse ebunare biga igabogeka angarabye kagomba chafu kagombya bwatamaraba akisanta bono rende bono ngibogutka renyamera softy bari nyamera enkongo buna maino amaina yiga kango bati gareti ba inyame okay I don't think bekere gente emi tamba bekere gente kimurara kiriyereri emi babekera sai no mwangalie wacha ni waweke pasta kama nakuona pale ngo kwandeli baka pasta bwatirira gabo tigandara mwete nche ngo kwana kene mimi naongea ukweli hapa nchemboka ntite moment ndo chikakoroga kagutuma na sukunyuma kagutuma kabisa that's the moment kagutuma na sukunyuma piga como umera senja ko begetabara mato kai then I think buna you nyerigereri I want you to observe this one so that iterinda bo bano buna bo borabo no che na takera take kai nyerigereri yae ntende to nyerigereri one pole sebagenda bali kichikapenta chianyama chine chia around ya buba Yama to tunguze monte kyo tine tune sanduki eyu. Okay, part 2 ngo bareterande ase omuntu barabo mbanya kala kieke. Barabo mbanya ko bari sanduki chini chikorosi kunyamache type buneri. Sanduki chini okay, I'm coming with part 2. Turajimona kiku kuri kuntu was saying the truth. Nchetini kwegera barogi nane tini morogi nane miton tori barogi but I'm trying to tell you the truth nyamanere yubono gose ninkieki are yo kale makanga ma enu ankiara unya sauna that is the nyama nyerigereria na muinari ari muinari no sanduki yabekire muinari ukumosho muinari ano yatoka Bono nsega abuga okay bono tetra right atata gase gakina sema itegusi buyapi Yonse bari uzibenya Yonse ngabari nata cheta bukuntu back 2006 no chitarana nata What were you doing there? Litwa gachire mechieso go chinyabite that time nyabite moino yeah tu agaeteire Gionseri korana naete ai bikone okay we want yes I want us to hear umuntu Koreng'Ana nere pastor akamara kwana amkami mubwaterega I want to hear pastor nkya okwana omatekereza mugwetera pastor kesa bagwetera ubosiga tin onet I santa usitoroke TNT media shikriapo umuntu Koreng'Ana nere before pastor onge mtoto miss quote kuntu mtoto kwane ti pastor ngatia sobo betu ateba they are supposed babwenda kwa forefront so ntoba kwane ritia gosebo no sant kai mwangoncho kire okay sawa the point is at home Daniel Munalia ntebinga ekero serikali yarangerigwe nigo bagwenerete ko Russia fingerprints so they can match them with any suspects
Okay, suspect ya watu atata mtu ko yarenge sanduku nere suspect gose. Anyway, akoro kwanga nere Martha bonareri hi there. Nimbarote ama sweetheart. Gone ntipoka ndine sweetheart yago nagwakire sana. Martha bonareri. Ruth Busbori, yule assistant chief alisema ukweli and I trusted him. Ni vitisho tu but obosoku gusitwaretire. Sande sana Ruth Busbori. Abigail Mogoi. Rangeri nyakundia iga atatebi kiagera na what experience atatebi bangi. By the way, Nyakundi, we talked about this issue of Nyakundi here, and we went to the ground some Nyakundi, we took some information. So Nyakundi kama yene ikaga tabanga mama takwe tita sambiria soborogi mama itetu. So nke kitoko bwati abana bamito. Experience atatebi abo Maene we sanduku area vuna ya korekeke yarabete ya tumekire konyora gose yaya. Sade sana Abigaili Rispa Nyatichi utawe uko kisi 100% obe Pastor kama Pastor via Peps is Peps ni mrochiti sama cha YouTube Facebook ako onboarding sasa kukurikuntu unataka niingie YouTube seriously cause sioni hiyo video ni nchuboka YouTube kisi Hot TV. Sande sana via Peps. I'm just following the debate. Sande sana na kono kunga shetani ashinde kono kunga Berna Berry. Sande sana, thank you very much. Sante. Let me just call you guys moto kwa nere Pastor kama no mbwatete. Okay. Pastor kama mute mic, amwambia ni mute mic. Pastor unmute mic tafadhali. Rispa Nyatichi unaweza niweke live please. Rispa, what again take go to live. Link here. Let me just give you the link please. Rispa Nyatichi. Mama Love, I see you. Mama Love. Pastor Kama, Bwana Yesu asifiwe pastor. Respond to follow the link. Your link in the comment section. It can let you inside the studio. A link here is comment Kisi Hot TV stream yard. Ni for a collective master into Pastor Kama or meet the Mikey. The other one Mama Love. Mama Mapenzi. Mama Upendo. Mama Mawo Wantani. Ose Mama Wantani. Uno mwana kurokuiwa. Mbuyande uno mwana kuroku Upendo. Oh, Kai. Karibu sana. Mama Love. Okay, mbuya mwana. I hope kwa muntu mbuyare. Yes. Okay, by the way, issue njina nyaroreke ata kwa njina manyete main lo ngakire sim kurubali no ntai kwarore kenda ikendereteka namutenje kumanyeti. Yes. Ntai mnyoka ngo Facebook. Nasa chitaika ndo chichi group chi posted kai. Amangana takaria makong. Ai, rene njinje ndana tebe ekanaro asinaru kwaringe nakora jini yake sa usengai watebe sanduku yeye ijatumika. Sasa kama mtu alibeba sanduku yenye ijatumika na akapeleka na akaacha huko, haya nikasikia wamefanya uchunguzi wakapata ni nyama ya ng'ombe. So unaona na sifa ishaharibika kitambo kusemekana ni mtu ama nyama ya mtu, unaona. Sasa na sifa ishatembea Kisii, sasa kama Zinkizi County inajulikana vibaya na pia wanasema vibaya. Kwa sababu mtu kama alibeba sanduku shughuli alifanya hiyo kitu na akapeleka huko akaiacha, hiyo sio kitu poa kabisa. Juma tena nitoka saliwerieta okoba nechi try pitch ni muntu akatai ninawaogopa nyi wa Kisii. Yaani wana kusinyuna ki tadi tuense, lakini wana mtate nyi wa Kisii nawaogopa. Hii kitu imefanyika kwenu. Sasa kitu kama hata kama mimi okay, kwangu mimi naona ni kitu kibaya na mwenye alifanya hivyo pia Mungu amsamehe. Eno bwakwa na Nairobi asenge nche my friend ante minga kukurikuntu ntegete ko bana ni transpangira ne gusi sina urembe sina timbo atimorembe gusi Nairobi geiga, lakini Mama Love let me ask you
according to you, what can you say igore Sanduku eribu na kwanye rigereri asechibicha kwa igure story of course kwanye bwatiri kisi hot TV na nande party tungochere. I don't know what this story you. What can you say about Sanduku eri ande kirya toka gari? Inki ekogera batigari nyamere softi, batatigari amaino, batatigari tuki, batatigari bitingiro, batatigari chinchara to prove us wrong nga nabaro baringe. Okay. There's another time mwaka 2018 was 2017. Si kulikuwa na Kawangware, kulisemekana ati nyama ya mtu imepatikana kwa butchery. Kuna that time. So tukikombea sometimes, okay, sisi kitu tuna compare, hatujasema tulikuwa huko ama mwenye alifanya yeye ndo anajua. Hiyo ntige tangani tochi mwakoro mbakoro uchunguzi atoka ne nyama yo ya ng'ombe, si ndio? Si ya mtu. Haya. Cha pili, mimi naweza sema ule mwenye alifanya hii kitu ni kama alitaka kufanya kionekane ati yeye hawa kisi ni wachawi. Unaona? Juu tena ukiangalia sanduku yenyewe vinyata inaangaliwa ni kitu iko mpya. Yaani mtu vile kitu iko rende. Unaona? Ni kama mtu alikufa yani kama tani ya jana, juu hata mchanga ionekani. Ni kitu nye by the way mpya. Yaani utoka nile watu na nyomo mchanga ndi igarende na kutoka tena gaki. I have on, you have come to the point. Kai, yes. Yes, Mama Raf tuendelele. Ona nchaki nchiki ndo natema mwentu hapa. Yeah, by the Mama Love uko na point ingine machu hapo. I'm thinking something of that kind. By the way, I must agree with you to some extent. A point inera bugenderera. Ona nchiki ndo natema na ki ase area ndo natebe yani orio korte gento kiria. Oma tabonega ase bonega bari Nairobi na nyintu abatorisiko. Imagine kuna ile sifa okay abantu bane batamaite lakini chikurupu nchiro toro chikabira chinde bono mate ntuboneke bagotorora ebagotorona ki kwani neno abarogi more. So like today twari ku discuss ngwate yaya omanye tintu ntoke manyeti ikiaro kanini mtandao ikia kabere msituchukule si wakosa kama onye ni Kisi land ni wachawi cause kila mali kuna wachawi wende bukambo wende buikoi abarogi mbaro lakini ni kitu ya mtu amefanya tu kuharibu sifa yetu. Arona Nairobi mbakote bibu. Nairobi mbakote bibu na ki ni kwenu wachawi hata kama unafanya job. Hata unaweza futwa tu. Juu sifa imeshaharibika. Macha ila ni rasoro. Yes, Mama Raf wakori tane kwa wakori meto wagina ka wakori. Mama Love. Yes. Wakira naka wakori baba gendere. Nchike ntona tena ki asegusi yeito. Chipasta chitokeze. Zieke maombi kabisa, pasta kuomba kabisa. Bacha watu ni chipasta nenda pasta bande bacha watu nendo chipasta. Pasta washike kabisa waombe Kisi land. Ebi ntebio korekana akibi osembike ane. Bike ane pipi yani bike ane pipi at least esife yake. Lakini bone sifa ya bile si nabarogi. So saizi ta topic iko tutebe this month. Topic tu ni uchawi. Chakite marani wapi. Nje ndo ndasabengero kine kito sabirega kigusi yeito. Osim amana mangina change. Njaina nabwate onene nabawukwana. Okay. Umache. Tendara konya rispa nyatichi, tendara konya rispa nyatichi. Rispa nyatichi unanipata. Konya kumbwate te rispa nyatichi, sema yes kwa comment tebe wose ndio ngwe direction ke gochuni show. Rispa nyatichi, if you are watching me, mtabina ki I'm following you, I'm present, nikwambie the way forward to follow and come live to our studios. By the way, meanwhile, tanda na se Omache TV, ora kwana Omache TV padaye kwa na wote nyiri ongaje nwale. Okay. Rispa koraiga, kara Omache naro antabine nwale. Yes, wana rispa igende kina kubekerega iga. Ndio hii link nimekuwekea hapa. Awas comment section ye gochagavu. Ye gochagavu, comment link ye gochagavu. Ekoro kwa Kisi Hot TV. Comment Kisi Hot TV /StreamYard.com
nde tokoreiga aye mate krikering keyo nyimate icho ribune kogotebi allow say yes allow arafu utafika kwa studio aye likune link eyo igavu icho ribune link ye kogotebi muno wakune link eliga aye kanye load niyo kuboli swali elieta name andika name igore mic igore camera enter to studios kuruga abo ninkorore ninkobeka se screen bwati asoko kwamera na nabo ndebe se kwameire sande sana nino che ega rispa asante sana atimetina kiutari go kwana Pastor Kama I don't know what's wrong tina chimi DNC media I'm back to you. Yeah, alafu pia wewe utaona mic yako juu kuna venye ina sita but uko sawa, tunakupata bono nche kuntu kakike ntondate na kwanire nande nimete mbaro baku watch umete at some point igaige twale gocha tojadiliane tonyora at least aga solution ninkaraki yani kero montare akorua maoni ya mnaroche ling'aneri through that nabokonyora omonto oesomirie egento gete gose at least twarore naki togochikwerwa siasa eno meju rieta rirarigaki obviously riasarekire naende erinto maete bono kero rieta rigosareka isiko ntotakeire gokonya bari bande bare isiko korisa ring'ati ng'a omonto ogoteba ng'a seino abanto tata baeti ndokorete naki nabo more iga oteba tata bari nkari mbaro bare igo bono igo omete ogotagora torochi muna ogotagorera pi yani aye omonyene ogwetonga korumega korumotwago ogwekora omosafi bono egento inche ndatebi bono juu nering'ana eri tindochi gose comment ende nere ndade but egento bono naende ndache to the general knowledge ndatebiga abanto baito bagusii juu eri amang'ana aya ngusii ago circulate mono bono muna bono iga tware kwancha twancherane kero maoni ya omonto tari kero omonto akorwa maoni twa conclude gose kero egento kiabere gwakona omete kuntu gose nomete nabo omonto okong'achupi exactly naende omonto narora anyora bono iga abanto bande nabo oranyora bono iga naki ningotebia bono omonto narora anya obwate depression onyora okorire egento gete omonto adisagree na maoni ane antebi depression tekogera eywo abwo nabarogi korire conclusion twarosire onde taiyokanire ng'a banto abwo mbaiyo gose onde taiyotebire ng'a mbaro lakini onye baro bachibatige onye baro bachibatige batoreke juu bono omete egento nkerege juu egento gise kogendera iga etirari nere eri ogosamba abanto gento keringe rikia nabo konya gwasambire omonto innocent nabo omete kero gwasambire omonto keri ogokora naki gegokohunt bono inche egento timbwati moni mange ndaru gotatiga muna aye nakwana egento ndatebe tiga abanto baito toteme gopolish rieta rito ria gusii totige kokonya abanto bari bande baisiko korisari tiga bato bateire ng'antu rende into biatokire batari kero yatokire iga abo nabaro naye kore egasi Nairobi naye gwancheraga ng'a iga ari gusii amang'ana aye muna tokinete ng'anto nyaroche nare aywo nabaro jaribu korabaeresera teba at least jaribu korosia rieta juu nabo oranyora aro by the way muna mama labo ateba nabo oranyora omonto rende lakini omonto nere onye okorete rende Nyasaye tiga amwabere onye mbanto gose monto Nyasaye nere ababere juu nabo nene experiment yatete gokora arore ng'aki so aye nare amoni ndatebe intwe tiga toteme egento ekenene toteme kwakera omonto ribu at least yakwana amoni aye ntogoriva muna abana aba mabagusii naende omonto yes yakwana amoni aye nde tote do congruto chako tabana gabu nde toratiga taswa nimekukata Abigail Mogoi ntegete ndara kubeka igo amufunguria Pastor Kama Pastor Akama Pastor fungue microphone Pastor fungua microphone. Okay, tenga nase Abigail
Abikairi. Abikairi. Mambo Fairplay. Nombwatete baba, karibu sana Abikairi baganeli yako. Network. Yes, Abigail. Network yako ndio hatujaona. Okay. Hello. Yes, okay. Network iga yabere bobe. Network yabere bobe. Hello. Yes, Pastor Kama. Unawakusana. Okay, wasini ninda Abigail, okay, wanda solve yon tukirega. Between Abigail and the pastor Kama, pastor no chiri Abigail de toriya network so oko kwana twa koiwa. Na ndego kwa tumuka chia phone akina ndego saba otumeke esime nyene. Orias network iri munorega vugo. Pastor Kama alikuwa amekuja mbele yako. Life taarifa kwa chisemo cha Old Trafford. Manchester United 1, Arsenal 1 dakika ya 44. Mupira orwase Fred Renere Fernandes. Mupira orwase Rashford orora Fred orora ona nase mondo kukumerenga Fernandes. Umakola rotu kutego rime. It is 1-1. McDomini wayuru a yellow card. Meanwhile tuganderere ne show. Pastor Kama. Pastor Akama. Yes. Umanene yosaba kwe. Amina. Karibu sana Pastor, libaganeli yao kara kwa nango uno musumbonya sai. Nche nagokire aseri bageri mwangere wana mabo. Yes. Abayigo nande no gokumyo konene asinge njege kodekeri Yatoka Gionseri. Yes. Abayigo ntwate makubwate mutandao abayigo ngoiko rafu kwanya raba ngewa kenyero abo bagote binga kiabona takoba. Lakini bono ntu munabagusi ine njira ya moyo kosalie lieta. Eko yabona gente ka somo tinyoyo twate twa kaserekera Christmas. Wana somo mutandao gente kero nabagusi igo bakolo kwabalogi. Abo kagera nabako ko bonyo monta isuko sambo. Lakini ndo kienge kya muhimu. Nuko sabanya sae elindi nyasaye aho kimaite nebibe nigo bigocha elinde binyare gosalia. Ono igendo kyengo nuko tukamanise elinde binyare kobolyo moni nyasaye arete nyoyo bali batese kolekeria. Yanda kene go muchifo gatenda monto na ngo kulikusa abo mu tingi assistant chief ngo kulikwenge anda kende kyale tusa abo komogosa. Lakini eto engo saba ngenya komogosa ayo ino mo birecha onya kolete gente ke nake baite sanu ke ine guna enyama ya tokoro ne ye ng'ombe go diminis na omonto yo no monto leta egente kyose sanu ke yo otaka gotema abago umuchifuri tigate nebo kongwa sinya sai sana bakumubwadesie elinda nyako bwamatemo byamona. Sante. Pastor ngo chanda sone kubolili sorry baadaye. Ntetora cross mic ngo chanda sorry kubolili mtegete. Abigail Kimogoy. Nombwatite baba. Karibu sana libaganeli yako Abigail.
baca ba yuko na mai son andu punya ma tapi atau ide di tapi si tu ide di tapi Abigail ka network yawe kuvutora tuko kuvuata ntiko koibu Bakot atakire onyege kumuchanda kanga ako log out nali labda ne server time da log out na log in na bego solve. Yes, Abigail wano na watebire soka na ndoswe gocha kogosa bono igo kogosa urimi kamera Daniel Munari egento gokora gyoka igore kamera ne microphone narinda nyare ko bagiye commenta say show tugendere one by one. So Daniel Munari, you are out singing cho utarakora bintu bikubwati igore mic insagu asubari gete mute and mute asubari gete stop or come fungwa. Anyway, tiambara tre eminyaps emi aki gore mic Emi. Mambo. Poa sana. Yani stadium tukutete nikiona kwa kuna muntu ole gusiga. Bado naza. Ambiende ya naikire gakinsabirani. Yani ngase nego saba moche buya nanekera mwachire mwaza mwaransi omeri asengo tinabera. Mogoza hata mogoza seino. But were rero nara favored one was here today. Mwata iga mwata rende nana mwe nikagocha na bogocha ne pagi karibu sana libwaneli yao. Aki usina soire na bakwani umache TV nabona kwagarukira tinakwiba nakibono mbiyo Nanche mbiyande ndero nakororire anyway amangana tumiraniria nandi abantu nuotorakera rituko hata mimi nakwanga nerio umite buna bono to gukora chi contract yani gukora gwe gasi yani nyingi akabono ukonya kinsa tsero kuigoro sete kwani nateba tigango nara bakwaniga before nilale hano nimbaro semwenzi nyakungu sijui noyo santa omwaka Ndine nyakungu. Ebwati apostrophe bono doso banyakungu. Bono twasomera chi group of schools bono twasomera ke busibibi. Nikia. Igombia inki bono mukwana igoro ya baroki. Mbili ngana lifunga kono. Senare sanduke yatoka baitewe bono so komanya bono sanduke eta ngina na maraba na kiora te use ya tindo koro use ya goro inya ya tere kugali baki so akaro kunya rigere ke ko rere nyise bana ento tare ngangin cha kitimbo atigende na kwane baitewe Chweka kunya rigere so mtanda okora nege nteke nyipi yani kiagoro nyeno bonya bubate abwere ngime bwaru twarende Abuturu kake karutu. Badreni jenara menyare. Enuso. Lakini ndaba usitu atini ngumarinde wona kitara itakore. Na watore. Ndo woncho katabe kabyanya. Aba kusina intu tigatoroke kabisa mpaka tumanywe bono. Eshinda bono ndo ikoro katobe tachiri. Eto koroka guitana. Anyway, iga mba koroka aba bakominyoka mbako enda baminyoka no ene chi marathon babuye. Wale te bikombe. Wale te bikombe. Aba kusiaba ka kipasa liye tapi. Enara
Enara break kidogo na chukura gilio mpira Manchester na ke achukua kero Arsenal yato nyonsi lakini bono tu akimutri Ono sana aroli na kikwira ne irogo geta lakini mupira isi ne wakatore Arsenal obuna bagusia barogi bono ndubet kumanya waterere igo tiganso asomwesi kokoro konere santo mwata ngenda samagi mogiti apigairi mogoini nkoroche tianda raswa sabo santo mwata nocho mekuja na nemba wa kresimi mba koraba wa kresimi takora ragere bono animiti ya mike chip yako linengo kondo Aya bana iranire gocha nje na kwere ribaga live on the direct nje Matendo que iba no barage. Unya ko bisambo sonya tanga no monto ngane bitina. Bitina kyo ga that scary thing. Rande rocha na ngonte mo monto wa ke be tendo yo ga re bitina rocha ari monto mo ga de bitina ne. Gose no monyene no. Ne ri swari ko bon. Bai ba da ne bitina rocha ari bitina ngo ba ngo ko ra na ne. Tima tingo tanga ne bitina. Mugambi okwana. Well, mugambi I think na te gara te sikabu. Njenga na bitina mbiri yande. E bitina kwa ko birata ose minto isikoti go sanduke yuara. Rocha ari on the tai. Na rocha no ba uchi ba sibeli. I think njenga chi nyasayo ganda ta kwe orokia. Koreta manta bu arabu to barore. So igo eba sanduke ande na roka na nga terinda bu na mota ma dengo sibibare. Okanga buaba nga bwakire batama. Kuso monto bara monto. So nenya meyu nje nani riko nya etara irwa nje na manya ngo ngaine ribare ne ya ngombe. Nya meta ya ngombe. Yani ege swali ba gorosia. So nje watanga na ya ngombe abu na pingire. Enya mene omonto ba yarenge. Na uchande ora nya ta tie pimwe ba ka uchali ba tuguta bata ne ya ngombe. Enya mene omonto yarenge. Akori. Tose kogenda bono. Togenda. Mete omoso na roko togenda. Yes, magi mugitiri baganeli yago baba karibu sana. Haya na makomo aya ngombe uyu narenge ground na boranya to chyo to era sinani to kujira ma gibuchumo. Uyu na wanya narenge ground yote bire basi bie sandu. Enya ma narenge ya ngombe na ne what are we continuing talking about? Oso kole. Oso yu to kole ndi. Na bayarenge yo. Ukani le nyama nyainga ya ngombe tabire sandu kinara yani lakini ya sibiri. Abantu Ground I'm talking through what I hear. Wana to kuna continue go chimotu na to full information ya ento keline ke chafu kia lenge ya sibiwa. Enya meri to ya ngombe ya lenge. Ngombe enya meri na yale. No mugambi kuna ata ya balende na no mugambi gweke nyoro na na mate ko gamba to. Tuma ate ntoko gamba. Na gamba to kolera. Wao kila bunje tino chingi na kwana sandu ke na mate ngakiale na yule ya sibiwa. Lakini anya ro yeah. Ndo ochaji gende kutawi ochinje we katinkero oche na ro ne sandu tira na ro ana ko makara mu murande mu tole mal omanya na baba background batu ara sirabu ya pia sandu ke yasibwa nyama tari ya ngombe yange igo bwaterabu yeah Nikiora kwa uno mugusi of course yeah nikiora kwa uno mugusi na nikiora somi igore mugusi. What can you conclude that thing in chenga bone rite ya chakere go chafuka mbwango yiga pete we abantu bari go sambu bakageritunga nabarogi nane mbwango yiga nyareba gatina gatanga we ite abantu nande twatindo kora wana na isanduki yato. What can you tell abantu ora usora tv outset abantu sikogari nje unanda atega 26 years chi aitire yeah una ndalire ngonya ko ngabaro gimbaro mbaro talinga mbono ngai talinga ngita masare libune yendo kialengo uyo tango sare libwe this thing was there. yes toke iwete gocha gochanga bara gimbaro mbaro twara lire bengi talinga nane sabu toka twara lire nane metu ekenya ni lebe kiyeni inkare
lakini wona intwe sida tugwatenya tugutamira na bagusigo gabo ukoro kananga bantu bande kabira kindi njiyo gatini intutwe katoro lakini ndio na nchoma Nigeria can't complain. I will just say you just is there. Okay, kuntu. Nchentete kwenda yento ngine ndete okora no maete wono chinsa na chiechi wono. Karibu sana. Demba kaganongochi ya news nera ya chirentete kora. Wono nchenge ntonda tebe. Gosena ankoro gogochi korado tebe kamaene. Chinse china chichiria. Anyway, chinse china chichiri lakini wono nje wono no gusina chitoka lebobe lakini wono anyway. Toko mañana bora nyoro muntu anyway toko okay lakini gento nare goteba final nje news singo chiko karabono kuntu namaet bon egento kero tigabono kero montateka ana maoni santa na maoni ayaru magina maoni ayaru eminyabs na nche na maoni ana bona entase ya tikero bono kero muntu tigechunguze bono ko judge na go conclude ndo chingi bono nchi goikera uti ndo chingi ndatebe but so far so good nche bado nkanya mache lakini bona mangana ayo tiga bono muna bate baba tokanye party tu ito igwere to chiko conclude go chimotu lakini at the same thing nyasaye tara irionye intebiro limona chabe ke wazipi ansa maswali atokonya kweboli onse na batakire nchobo tukobuya kuntu mbaki salama. Alafu abantu bafanye venye tunafanyanga kwa channel banyore news hii no ninche news hii nanye beko tatikatari ya ground but Mungu awabariki wote na mutigare yuko tukobu ya mwenzi. Asante sana. Yeah. Thank you very much. Dada mkubwa. Dada mkubwa. Nchepodri swani kuboli neli. Abantu abane ninki batale gutigera chinchara ninki batale gutigera ebintu bune tuki ebitingiro amaino bagutigera ntukira soft megari. Why? I think it is all kwa kuboli ground kali ali asemto bya patikana. Kuna ngongwanyo ali chibu lakini wono maiga abange tobiro cyo mutandao mwe. Abange Utonya uchangira tu hiyo. Abange chibu ndo akwa. Chibu lilo lipo kwati. Nani tunabatongonya kweboli na kiato kali no montonye bogole tinepi abande bali bakweboli abande bakongera ngano montonya rata ni pigipi obeka ali taka ni basi ayo tam nabona igo nga abande ngasuno monto anye gumo yanda mu mwana na rolo kuruhusu sana asike tengo nyetiganjera kupewa pesa yake abande bata banga gose na kinge sanduki yeye yache teba nyago kikenyoro bakanyetuta bakalie nga kero monta bwate kiaye abande bata banga ya sanduki tari ya kisasa tutagete banyetu majuna mangale gira ndata Ode hata banga yetundo koire na sanduki nsabu kenyoro bya kana ngando te ne gutinde kuna sanduki kala chi alenge myaka na 2070 Pete we nonye mocheri ebata banga ine myaka 2070 sikonyoro ranyore gachire ya so tutu kandi kero mwaka kwa sanduki chi aya wa ibata banga ngati ine nkori sanduki chi abona ara cyo chire different nimbote party ase attendant akwana atebanga sanduki chiri nchigotoka na mache nandi muna akorire mocheri gari tanya gopoka sanduki mune eri ensemo ya nyamate mocheri tuwetinda aba bakorire mocheri batatayire kenyoro kyabo ntu aba tatarakora turojo mutanda tawatebanga ni pipigi yabo boli etaka no basa kati ya tuguta mongino ya mate banga sanduki tu ane kanyara kenyoreke ene ngana ande ni Wano to kulwero mwadugo taka na tebanga yaya wano mugambio kanire n'abantu b'ibintu batagire n'umuntu we bibiyo buri taka no yazati yaye bibiti cyaye nayo bibiti onye rubanza
Kimra tengo kelele baba kimagi mugi. Entonces, ya wana baba unchokera chipikipiki baba unchokera batani pikipiki montata tu. Bwana matebe tugai. Chipikipiki. Yes. Yeah. Kai. Omo usi yako fomu ya tomba kama kumi mambiga nyamu ukela na kina ya. Omoro si sandu kyo ya ko akarago kini so ya tu. Kanya inu mo mande. Wa anyway, gankore iga wa innocent. Innocent agenda. Dada mkubwa. Okay, Abigail. Abigail. Daniel Munari, make sure umefungua microphone and camera so that you can talk to us. Kurukunga nere Abigail nonyi wote. Dimyange camera Abigail. Dimyange camera so that you kwa iwunke wokwana. Dimye camera. Camera okori mi. Dimye camera igo. Kwanango Abigail. Pado. Ntigira abantu ba mute bari on. Bari batari kugwana banyago mute. Yes. Abigail, we are not hearing you anything. I don't know na Rianga network ya so mete ko comfortable otokwanire. Damaris nyamari. Igorange mic. Damarisi. Mambo. Mambo fepe. Nakibwar ria rogobire kuruga bwasore. Ya rogobire bya abantu bayanze baratatira kula maki. Okay, mentange lyogi karibu sana libagane lyabo. Ngoteba bwayigira bya abantu bakula maki atupasa pali na kiere. Kweroreire what was going on nkyora kwan kweroreire bintu byarengete ground kwarore kire gento kwanango nkyora kwane bunaye monto mugusi kiri kwarora Mugusi kinara brando kino busoku bado saliti dieta aso korati ga suru tikete wateni mukisi ayo sai kwana bwe gendereri bugana ngete baba Damarisi ni bugana ngete na wata magana mai okay Damarisi manongo tebalinde acha abantu baitu bale turukura bugana ngete ndeto kwane kabisa ore conclusion yagonga bakasandu kiri kwanyerora. What can you tell people? Kandi sandu kebona nanyerora nje uno monte nana teriniga ebasibeti ebasi wenda banyiri koro eita omonto uyu bunaje narora anika kite nyomba kono bulimbure yatiamagena ikaita matoke kanora kuinikira okanyora matoke theya kuinikira kana tigaire rocha wa iyo kai oborogi mporo yes agikinda tena oborogi mporo yereti nani no morogi orete nirika rocha
Bono itaara abantu bali comment alafu aanze kupasumbwa. Iko bono abantu bali comment mwile ngora. Moje. Igo. Igo nkobori. Ayoroshwa kabisa. Unakwani mongera yasibigu. Baba ochire. Dada mkubwa. Igore Mike. Dada mkubwa. Dada mkubwa. Nombwatete. Dada mkubwa. Are you getting me? Wana lende what happened. Igurange mic dada mkubwa. Fungua mic. Fungua mic. Sere gwa anju kana nile ko rugore network ya gusumbuire. Igurange mic baba. Igo. Baba mambo. Dada mkubwa nombwatete. Dada mkubwa kwana ngo baba. Wairire? Hello. Okay, yes. Yes, dada mkubwa. Hello. Hey. Hello. Yes, ntoko igote baba dada mkubwa alipokaneli yako. Continue. Mentanga ile gasa simu yako dada mkubwa kama unanipata. Ongeza volume kwa simu yako so that you can get as well. Libo kana tuete. We wanted to talk. Ndo iwana ini bose. Nto iwana ini baba. Network. Nto iwana ini. Dada mkubwa. Dada mkubwa tunaelewana? Tunaelewana? Unanipata? Okay. Alright. Ingichara grechinsa isanonemo. Chabona mambia chiteka imirongo ibiri isanonemo. Mutinyi rero n'uyu 12 mu kitariki 3 2021 Ninki Orakwane igoreke kore cyanya gukorekana arasinsemo cya Nyamate Gionseri ase esemere sandukenya kwa Yegetondo. Yani amangana manga kwaniro rende buno mugusi. We want to say the truth. And okay, we went through twarigereri now to observe. Ne oyobeke sandukeri ari of course ko ne yabarogi ekirenge kyaboni kikyarenge no ko mwatindo korete and you use that one. What is your purpose? Ninki ekirenge kanene ninki muno ino abantu barimo bate sandukeri. You wanted to tell us nchenande pado na bunga singenye gupinga nga kango mwatutebiga kwenye nyamane yo muntu yaringi nte sandukeri. You can tell us the truth, yeah? Totigere gari bicha mungi bano moti nyamera soft because ukiona ile nyama utaiona kama iko soft. Kango mwatiga chinchara bitingiro magoko bigokoro. These are the things byocho tushtuatanga riri nabara gibalenge walikura wakapakisha. Lakini korende. What did you meant? Nki mwamine ti I'm still asking this one. Egere tukwane masayemo. Aye dada mkubwa nombwatete. Dada mkubwa, are you getting me? Dada mkubwa, unanipata? Hello. Yes. Ngugu wake ambe yamana lesiri baga. Wana tikatosabe Nyasaye akole bikone. Yes. Kuwa mana awolo kibali bale tega kole kelialia. Emile tutige Nyasaye twense. Yes. Ninki nate tokosoka kuba se platform yega. Senjo mambiri mbwata matanga singocha. Yes. Anete tume na mali mara kwa Nyasaye ko itaba. All right. Wana nate to onge namba yawo senkwe ya nuri kabwe. Chengu akere ya wichi mampi. Yankwe namba iga pastor kama ngingo bekaga iga. Iga private chat. Kwaro iga private chat. Yes, yeah.
ibona nyarike ku rugavu nuko nganya mainamba. Sawa. Alright. Sante. Victor Nchiri following. Victor Nchiri watama wakwanira. Victor Nchiri kwagenda magi mugitatote binga bande batete nga aitwe sanuki mwana poda poda taziti wakanufe akaimincha akatiga baba kini aba kusisi tuwabeta nintu moko karatasi bono mambi. Anyway, RSS chinsa mochageti I see Manchester United chigori ibere Arsenal egori yemo wetera se Cristiano Ronaldo oyo bekire gori ya kabere. So we see mopira pado ne timu ya Arsenal ko ligeti ko chase egeti kerikia leta se gori ya Manchester United wetera soko bako wa okobe nindo chari opume ya yanga note kabisa gari okay yone chama chageti gari on Man U bagogete we want to know what is the poka 90 minutes katikati ndia box pale nenda kule nenda kwa vipi ni baba wiri mtongo na kuambia vipi wa njenda utangasoma pira na rati gere gawo abagara natangasoma pira chigori nibera sibere wikere bono iga Arsenal ibere Manchester United chigori ibere egori gwetera se mungwano kurukwanga nere nkoko tebinderi eta koko tebinderi tepadai tigana rina gochaga iga Santa Omwata Yes. ni bono na yo congregation kyo rabe ke entraso ka koruwe wono tingo mopira te kombeka live on the direct iga ngasomo pira. Sawa, wana to conclude to koteba aboro gimbore gusi. Yes. Alafu naende anje tinyi wote no mokwera ndo imwata bamuchiva kwa anje atinge kinkiange tera lakini chikora ngane yendo ngani. Mimi wacha nikuweke ikikupita kukurikuntusia to let you know everything. Lakini ile story nkima onye wati kisi Hot TV we went to the ground, we are the first people kwa nambake ground na konyora te reality kurororo tetengo bekire nkyo mugambya go kwana no aregaiga usikwe na shaka Nari getinyero joka yango bekire nonde kuriri ngo bekire bali na usiogope kukurikuntusia for you. I'm gonna make everything to be well from here. Okay, tiawana ngo bekire itakuwa sawa, it will be well. Yes, na umone screen pado umwata akina dada mkubwa muko kwa screen, wacha niwaweke hii gone vile cheta nende chama ya sublocation ase sublocation ya Gionseri ntwanya gutindeka mwana about 3 months nesanuki yekara twanyumira twanyore sanuki yo Amaene neyo mwana ole between 12 years paka 13 lakini lekara twanyelgeri twanyoranga akanyama karutireme montertali ngime nakanyama kandi gato kensemo kali kaboiri ne karatasi ye kwende egaseti ono intwa Gionseri sublocation intwa siriti umugambi yole ng'omwasani chief ebitiso mbire byare konya kobe bike kera muna bagota ng'oborogi njiborogi babutingo tabanga bakusina aborogi bali kya tina gwata morogi morole karali nelieta likotega n'oborogi lakini nende ntwanya kubwata morogi naregete ntwanya kubwata morogi ole tumanyaga Amaene morogi nara obwati lwasekete tomorole na maisa ito ofumi tutokonga morogi nara na ese sublocation ya Gionseri gere nene nandi kuri umugambi asirete Amaene chi application chi akorwa na chi application chi airira matuka atari make karibu ku December ndutinga ochori muraba akara nkoligere ndoranga akale sanuki yatoka gera be bitina asaba bakoreta application ige kororokana nga ekera muna ase sanuki yatoka oyo mwana arokoreta application ensema na ende so pumyoranga nero kwamba gwaturinga na barasokoraki na barase koira igaba bande bali nabo jena bakaranga one of them nero karositi jami yagaresi sanuki ngaru bitiso egero yo utakiri kuchikochorwa taita ikina kama isa chichini alegero mboligire ikiara munanje ngutale sublocation ngiba Amaene amangana na manga ko bamakama ke ye family na sabantu bamete magoso tarikobora tatigarindi
incheka rongo sanduku ya muntu tarengo ibine bitiso biye bitina lakini asa mangana oborogi aro njitingo bekanga na oborogi bwarenge kiagera ndonyore tikende gukora ngaki aborogi barete kanga ntwanyora no mutuo muntu stonyora no koboko no na maguru one nyama twanyora na ndeke tware nyama cha tu kubuli batanga kero ya pimo ya tunga nyama ya ng'ombe ono rende ekoro ntuo mugusi ne rieto oborogi gwitire bitina tinko manyanga akero bari baje kugendera guchima mono kupima mbatwe report yende ikiara ntua muna tomenyete ngentu takitono morembe nando bunya sai no buraya chikanisa no chionjo kaina Gionseri ke bwate lieta ligia Gionseri abantu bara na bakristo bone kere sanduku yatoka otu asinyuru ngana kitoko cha gutara no ne para gwetira buchabu bwarorekana bwe sanduku ne kira mugambi rengo nkikyate kwa kyamorerete gwikagusira ere omugambi orengo no mugambi omuya orenge nandi nero twara gukora komo nje narenge faisi yaye Amaene bitinambi yarenge vya family abantu buna bono bagusiye gendo mono bakonya kubuna na marimo kwanyora yo muntu bwataka uri mugete yakonya gusukiga kuguju kumuboria oja kurwe bitiso mugambi ga bete kurwara muna mareri okurunya gitari okuchugutangwa wone keratangwa mugakanare ochete buoye akatuka na bwata mangana atarenge maya abwata muna guchumo sara igakurutara kinda makenga arenge inche no yo mona achite kero mugambi yaturangire tukaisana tukagamba mugako yagateba ne binte bine bya yabwate gari kwerwarerire ngaga chigeta asabwa karonga nabantu bakumuminyoki ngakabagara uchimutu yo muchi yo gwekonya lakini finally akeratuka ne binte byagateba ne byaya ono finally agimugambi yachite kurwara ne keraru arakari nyagitari egento kigatoka muneke busi nyomba kero rusiriri sanku go chikoni yaya bona kera abantu bekanisa bajite bagasabirite Amaene omugambi uyo okere bagasamu omugambi na bachagete kweyara iga akakuko ubona botoko tengari no boro kitoko kwandika lakini ne ntuntu pra ngamu bona una mone agora kwana no tsa kunenchi no mugambi we press application education njora abate kuringana ne sanduku yatoka ne bindi byatoka sai nchenda abatebi nga ababaremereria naende bachunguse nga ebintu ebine bigokorwa anya bakumanya tondo bwansi ukare ukora ebintu bune ebiga bari report ya serikali tusaidiane ekiagera abananchi mba twara obwoba ekiagera nenka yabo bakwagaje kwende ya application yabakwagaje asante sana ene umoncho murire nande kwigwerere kurase umuga Rote what was going on kwigure nkagerete Samantha umwata kwigure baba Ina igure wana bogo kwa toje baro gato mugambi agakwa wana wetu anjira ngo konkiri odinga gakimano nyasa ora kwanya abantu baye yes ase toikirete bono ebibe biro bibya kolire kwende byaichoire aboro gwana bwa be monotonous yes nakire kabira nendo yira kimara usiba babe na ba mono yani baratari baboiro barabo sala senye timya tichi kabira chinen kuri chikare nje nanya koiwa na kinire iyo nanya kukabira chine chikote bunguri chire nabo usibo kanko ubwana usina kie kaliko kogarare na baba monotonous yes wane na ngota bangaki abarogi abase muabeta bata wancha baire ngora abatigo to bosoku wana mano aba tutari bara kutuabe kirume bane ere chumura ya otherwise ara ina bwate lakini boli na borogi nje tindi gonya kota banga ane bitina alitari monto chigwakwa kaba ane bitina wane ne sanduku erutira ali obo na borogi nje nango kwa tanga bo na borogi nango masmama na norabu bana bara babwate sanduku eria batete ya nyamache abara yo mate ababete tensengi moka nyamacho kabara gibale ba yo ndakusi marani baira bakalia nani wateke ukwana marani baba roroyo bon lakini na batanya macho kabara gimo babugata ine yes nyakundi bega to era sta tewa ati anti otume kanyakundi Nyakundi nkware story Nyakundi we unmasked Nyakundi so don't use Nyakundi here we unmasked Nyakundi we know the truth now Nyakundi is Nyakundi alenga magana ako igumna toko igwa ala te story una ko igure iga
So rende njala ji story ngo yuko ruocha gocha. Ngendo nge kwani over 20 years kebe bakoro na ngende yasirire. Njemna ngo yuwa baro gimbali ko baro location yamo. E bare ko ruwapi ko rubogera yani nenda se ba beta ko ruwa nkongo ne nkongo ba umerana. So na baranya bakaruse tiaria. Ba chenja ni sanduki ejo. Wabanga sanduki eyo yore ko chikonyeira yose gebete. Bakamino pani bakagenda. Nechinya mecho yubona basi betutima ningi kyaga bakanyesiba. Onye babe gete ryogo ime kakira I hope mwara taba pasta ga barasaba abantu bataranye imoki. Njutima nana banye mukina bara. Serikali ete kuna kono kanga wote. In Jesus name. Chena na muongera kabisa alisi yabe kume kabisa na nilimuongera. Angwa na manyi ngutio kayarenge atianda aboli. Wana tulagenda guchimotu. Sa wenu etiangore rabo koti manyanga ne chiangarende. Kochocho baba kanire. Okay. Wige tonchen kubori. Walikura wakakura mpaka bitingiro mpaka chinchara. Gento kiri mbaiko ribotuko bama bakore kakyo umubiri no monene. Why then bagotikali nusu batagotikali nyinge te toshtuke. I think babe gento keria so that bantu mbama yanga montorenge. Babe kenya meria taiko ba identified. Akanto babu tora iga baru tauchiabu. I don't know ngangi barengera this a big question mark rende. Engamna ebona yu engamna no monto kure to tabwati machivu. Wana seke tia tu sabe Nyasaye atokonya konye ji family chieitenga kie ye chisere. That's what I would say. Ama sababa na rara atokonya na ane to tenga ba pasta basabe boka. Tu wansin to wana ta go saba. Tu esabera ni. Ama sabana arabu ete bireje. Biemne bireje taringa aninga no sino wanja kwabo emne bireje chi spirit. So ama sabana arago ite spirit echo. Wanto nyanga nge metanda ingi to mwana to no bosia ba tuen tu asari wa mare to sabe. No na chika bireje ndende osenchi nchira nensere na chochi tie to chai. Asante. Mete hono hanu mete bune intuwa abatetera ba people hani ga kiye vandu chi break up abantu ya ba pitri bana mochiko iraba songo batamaiti omuntu oyo osaba usibana Raga emi standing out nga ki kwa ploti hatuna amani he ploti ibashikerete nyomba damari nyamari nimeogopa gudi na Ethiopia tuwesekoba hasupandra mwana Kendra TV omukungu boli gusiya ito twakumire mbaka isiko lya sansi yani mbabwati mwarembe santa umwata karabwate esimba ya Nyamira Enjoy tebango kuyade mura data squeeze ko igwete cyane egasi lero wantu kutadatuka kobe omulemo egasi we kiyabe nkomu bono ntego nyola ibaga karibu sana libwane lyabo iga nondo mugima koma mbakengoli mbaka mwerio pi bako mwerio egeko bakebe kara kuona ngota mangana kongoboli na je kuligelia na chite kumongera konga usiye itonga ituachie tuachie nguma bakeze kulia sanze na America to kaya kuonja karana baka so ba kumi yake nige size doko kai umbenga nenjelie mbetu aje to kaya jelie chafu ugusina maitenga musina ga wana leo ndibi kwa bianze koroka mana lia bane tu bono wana lia kaya koroka kai ando amindo tuengia masabo kosentuwe setani orande mune murwa to manga ngito to usie to cha kutiona to cha kutia ko cha kenye
Ya ni Itu buat maisukusu. Itu buat maisukusu. Tuh jangan itu. Mangana. Mo itu nate makurigiri sana. Nate makurigiri sana na kumongera. Kubuli swali nga. Sanduku yaja kutoka ningo yonyeretega. Mono. Mwate makulingoli abanyakenyoro. Abale witini. Yes. Abamate bali bekenyurukeli. Eshida nero rase kenyurukeli. Eshida. Yatoka. Kanye eshida nero part 2 eshida nero. Bona abuno ngomwe kulingoli kabisa. Moso ine munengi. Mumanyenga asumukyoyo sanduku yatoka rocha. Abantu ambaye kuwana ine. Umaya kuwati kuchimoto. Umaya tobo gambia ba kwana. Wanda bako mukabira ba kwana. Lakini ekenye kiaga tambage sanduku yatoka ganke kiek. Mbasa kuroba sauti ngana ba siasa. Ya. Mwasi tabe kwensemo. Umwa siasa ro igwa bantu bose. Nyamira. Aye network ya tireta parashige gana ko te penalty ga ya Manchester United Cristiano Ronaldo utume penalty irigo charia penalty ena nigo nyuma ya Fred ko yirigo box mali Fred atem okay network ya ngangire the network imenikata why ndeni asensema network Cristiano Ronaldo obekire penalty wika sai tiko dinisa tasibere togendere bono nyamira togendere tata naye Wana toka tanga abantu baminto. Ntoza kuumanga nabo mugambire pina nayo mwaga kwana mwabiri kire toro. Na kwana. Tari ile kwanza muchuli ile siyatoke sanduki. Abantu aba mbabwate bitina. Yes. Kose mbabwato bwa matobuya. Toma kubwati ndi ngora mpaka tanyore obwene nga esanduki ye na kiyatoka. Lakini mangana yo monumbo. Ngetindanja. Na ngo bali na ngunengia mpaka ngunengia. Mpaka ime. Mara ko kulisa kibono mai. Naraga gwasa kipati 1. Anyena lengo na jaga naso kipati tubono. Engonguma. Bon. Tengo. Sante. Papa and Yes, Simba. Ntogenda tukunyigireria. Ngotande na part 2. I'm coming with part 2. Yes, part 2. Konda to tunaenda kubwatisi. Konda toke part 2 ikaje kubwati around ye. Ncho. Konda toke iga? Ndaje kujife January iga. January abera sai kinde gusiye iyo. Ninchu tata ninchu angu gusi. Tegwa mangana inga kibona kiusi ya kiyenguma. Iga abantu bagotoleka bamanyebuku kogera omonengo cha. Bona bebirebuku bachira mangana birecha. Wani go chente toete dogweta mwanya bantu beire ngitiembe ingana yende ya ingeiga twego bolinga na kibone sanduku yotoka Amaene nyama utange sanduku nyanya toke ya gotoka no muntu osetoke na sanduku yotoka pira na sanduku yotoka pira mwanya bantu. Anyway, Simba. Whoa. Waterere gotata ngochanda sore. I'm coming. Papa antifvirus. Oyo Yesu. Oyo mpapa. Oyo Yesu noro. Karibu sana tata. Mbia mono sana umwana minto kwanza engakia ikire yo moisora kirende papa karo ebintombe bebuya. Mibe buronge. Ene nyoire karoli zitwage to mupira FC wasani. Tukagenda kujoge mboga alia tutareka sa metalonje alia senaro chisanduku chiko chaonigwa.
tekera twagana na babuji twarengenya na babuji gesare na makumba kitukagendo asigete twachete birthday tukitokwira na saa saba tukanyore sanduki ere para kai tata tukomanya kurigamura tata makumba ugo incho kigari arase ko tuitamo because obwo beto bonge tugotamekera twatama naende tukonyara abasikari getenari yange gekiye kafi naende tukoira tukoyaya tiga toirana abasikari abasi kutotinga mona ekara toirana tugaete kando tukatama paka tugache town ama tukakaera ng'abera tatu tugachokwigwa bamurambaro barenge gabwe barengurusi sanduki ekibagosera abantu bono naikeregerte kena machiko kerora kurwa atamba kaitimwa evidence but na machiko kibuga kanina keri kyatoberete like 3 months gyatobera tukanya sanduki yekera abaisi ababu atukumba abacho babeka para bagosera abantu bobwera so bono naikeregente kina chiko kora nachire kukerigire buya nanyore ne biasara byasere ne bireche bingi byasoire amapepo bono nanyori no nyumuntu okong'entara kong'enta bwango because arakubikerere trochibura bone gegente kiabe yangoba no muchiwo omuntu omuntu itangora basamboroje exactly so ncheke ntonese goteba abantu gakitoke yenda amwe muneba mwabachane n'omuntu tiakumubikirire ng'ana yes that's why otisu na rocho tisatera togotero kuyagoteba abantu bari nonyero diaga bakorera babikirira amang'ana abantu abange bang'entirubusa so omwana ominto egento nagotebi nomuchadero ndochi nomuyoko obwateti manyeti nasoire buna nasoire iga tiga tosabiranie eng'ana eye yaba nembe nene eyokogosia mono nene eyogotosariria erieta buna intwe abagusi yes embi amo nomwana ominto kurukuntu aki asante sana oyo papa oyo yeso wa tata Lilian Makori Lilian Makori Yes. Baba boirire Yeah. Karibu sana Habari nyote. Nibaroje. Asante. Nigwete kwa network Ninkuigwete na kwere libaga. Lilian libaga neri yao. Karibu sana. Lilian? Nigwete. Ninkuigwete baba. I'm getting you. Lilian? Right. Lilian, nombwatete. Lilian? Sio sana tupate vizuri. Na kuigure bana ye. Yes, bana kwa unalibaga naye tuete. Intuntu kuigwete. Mimi unanipata? Tunakupata vizuri, endelea kuongea. Sawa. Njengoira nelimu yamuna selibaga. Nonye tinda manya nkikegenderete na ondokire na kumiri. Niji sanduki echimukare kukwana bono naichanire tinda manya nkikegenderete. Wasomira ali kwarorera nga sanduki. Kwarorera ali mutandao sanduki njatoka nenyamari kabisa abantu bagatanga ne yaborogi. Tinda araraga kirera narenge pisi yake. Tiganda wonchi pada na kirendo trekisi hot owo chigende kyoro tigangwonchi yani ngogo kuni tigango tuni otwara bote ochikogochi kisi hot the full story the full story iko pare kisi hot TV. Let me just on this show you the story and sanduki yesi yatoka wacha nikulete. Yes. Right. Pado nochega ningenete Lilian gene kuwacha Cristiano Ronaldo ninsare pado noche ako chini
baada ya kufunga penalty. Naona pale amegongwa kutoka nyuma. Okay. Right, asante. I'm just wondering you to go kwa full story. You refer to the full story. Nere nyama yatoka magwa sandu kwa nyaro nere yatoka magwa no nere yo. Foka chipamba chibamba no chi. Erusile. Yarusi go sandu. Yabe ko pashe me yabe kumocherime. Right? Muinaria kona ari no sanduku yatoka muinaria koneri. Bona bantu gwetaga busayi bona bondo gete. Ibo owetega busayi kyondo kiko Umoncho umurigirio kisi hot TV na karibu gocha. Gionseri. Songe sabare mase mo wikati simu cha Gionseri. Ali asi sub county ya nyamache county ya Kisi. Ile kwendeke na INEE. Ngete kwa igure bona. Ayebwati te full story imya Kisi Hot TV. Leta wana mwone isanduku y'urara. Iyo isanduku y'urara. Tinde ko irene kita bwati maraba how come just give us the updates. Ndo tegari opuma yangi ngo sokare laka said ngo sware laka said ngo soka. Okay, right? Ko kwante full details. To gandere baba. Bone sanduku yundo chene nyirinje. Wono nite kitoko bori. Nande wono nyeteri maraba. Igoni nyire ndokoroba. Enyi yabe getuororo. Enyame yero ne ngoro goseteri ngoro. Wono metiga wono ga twasi kurukane nyama tura mete nyama ete nyama is what we eat ne nyama toko kule buche twale keriero so ne nyama toko nyeroka how can we call this one anyway even report twa ya kwanu ba tenga ne yengombe I don't know ne yengombe na tinguma ne yomuntu but congru ayinkura kwana mo especially ne babunerabe lakini intu nabasacha nki osebu n'abantu bagusi nki tutakaire gukora so tati tugenderere ko kora kiki kwebeka to wenere nki tutakaire gukora totige okay nekene usonoborimo nebekene usoborimo neki tutakaire kuona the picture outside to just chikabira chinde tutebe ntunabarogi what can we say Onoroche ekento gekorukwa borogi kiaengeire kusise itase ng'ento njusi nando borogi ubu basambwa nande magochi sanduku icho nyachasoire mitandao roche nande mpaka roba kare goteba gusina barogi ekene boronge ono igwete ntori abarogi boronge original nichi sanduku ichi nachiro chasoire mitandao nakio roche toranyare gokaberia etaria ito nande rianikire bono roche njira nero ranyare korika aba bono gosengi genderete gosarika notema korika aba tori kunyara manya bono njira neri gaki amasaboti gatobuchi nande gaki abagusi baito baetiriri tiga barigereria ebisaku binde buna bimenyete batari konyakuyanekera style iyo roche na barore ebintu byabo bagokira bokiri rugo babikora boka banyene tari lazima babireta ase emitandao lakini rero buna emitandao yacha yabe biasara ganto gake gakororokana emitandao bono eki nekingaki kiomwaeri kiri kiabanetwe tiga nyasaye gakirania oboruoti bwaye togendeka gotimoka ngieki abo bitusinyete igo buna bigosinyete ise nakumire bono nonya nogokwana ogosinywa orakwana gaki kurukutu anyway waterera ngaho cyane babariria ni magori Princess Anna inchegaki na bwatire story yonse be from the previous video minto totige ebitina gaki asante sana omwana wa Isaka umwana wa Isaka nonye wetu unaneti kandi ga umupira kaka vipi poa sana unanisikia nakupata mungu kabisa karibu sana mwana uminteri baganeli yao ambia muno
Mugokwana sanduku. By the way, nkina nakanyora after 8 hours na bo kire ngana 8 hours kieka karaba giatarire ngobori kieke. Paka boni gatinda manya chance yegente kipatirende igonara lietali mwamungane sanduku yatoka yabaro. Yes. Na ndina maji kwamba koranga naganto kali kanga kwerenda aga egechokero. Egechokero ninki usikia wana kongo. Usikia. Ekia ngoli yani njerende. Enyama yani bona liotra iguana bia. Pisi enyama yarenge mwana wasinye naro. Nabo igwe pisi enyama. Na kitoro kekia ngoli egechokero. Bono eruoti ya minte binto nebikongo. Na endo manyete again tonkere tokoro ke propaganda. Yes. Na endegen tonkere tokoro ka again toke bwato bo maene. Bonegen tokoro ko propaganda abo maene boko majiko toka imebole menchera geteika yani kwa mfano intebe nga kurunkutu na manyora bosongo. Ga koiba. Ntoigwana ine tata. Igonanya kurunkutu bosongo ga koiba. Again tege tangani osembo songo amenyete. Obo maene mboyo. Lakini okoiba maybe na akobekereire. Igo mite gotana ki propaganda obo maene ngotio kabole ime no boli mo gwatio kaime. Ntoigwana ine. Bono esanduku eri pengine tinda manyabu ya pengine na bera abe propaganda. Okay, gote tenda barogi. Na bera propaganda omanyete ntomanyire ngaba gusitro jo mosaori ominto na achaga tebanga imbando ndobwate remote yakolete sanduku kurwalia ya champaka tenene. Ombogo no nyugweta boli. Inko iwete tata kabisa. Goso ne kare ndoro sana gete ime gatima tigo se internet tiko ya. Tunakusikia. Ayi mwanisa. Mwanisa toko iwete. Bia mono bono omo murori ominto buna teba ngamba eri moti neroro. Oma eto muntu na bae to kurwa semo kisanduku lero na boko kando ogole sanduku yo gosikia abantu onye beke gori gina kanyama yake mboli oruteime igotinda teba na bakora bono unless tonyore scenario ngaki esanduku ya tindo kore twa Amaene nere iga na ando muntu tindo ke tuga Amaene yema no mwana tumuna konyoro bo Amaene tinda nyora muntu goteba ngaki esanduku ye ntwa kete twanyora se tindo koiro kurwa oso tokire tara toka na ni mwantane gukwange gabu. Okay, mbia mono bono na kinago tebelinga ebinto binde mbire asengencho nabo branya mate nganto bwato bwa mate naye obobe igangete sanduku ngorutera ali ngosike ngende ngore sanduku bono mbine tikoteba iga eri tari mu gusindi sare geta ase site yoborogi naende ebi byakire nabo branya no muntu date goto no ali eta ndio date goto kenyera ni kabisa liera ni ngaya mali likamuna kalinga ateba iga ma esanduku ya tokire ne nyama kereme kumbe nyama ene gachure yente gaitu ali mansa monta kartege nyama ya yimi onde wanere roti ndoko iwan tu iwan igabone ga takaronge ngaki tote bigu esanduku ya togete ngai ya ruseti twanyori evidence ye omuntu okweta na bare ngaine ngai tumana ko bwatiri kurwa lakini bone ebinde iga lieta tokenye lieta ga toma sino Amaene sino bolimo timanyi tina linkwanete ko sina linkiete ko juro sana inda that's the reality okwanete buya because I think Mwanisaka
tugukora kuruga iga obwate story you have kisi hot from the ground to from the ground mpaka to the end part 1 part 2 you follow it baadaye nkona lolote reality because by the way inkibarenya mbari gotigari bicara batigari gento bune bitingiro batigari amagoko so tatwikani singa n'umuntu orengi we kantite mete ntwabwate ibintu biri bitatu iyo nikira mugambia kwana I think what story yo iyo nikira mugambia kwana maybe ke koleta te problem ye abantu bagwita na sayo Mbare koire nyama iba pime barora naki. Asengeje yaki nani? Inapimwa Noroche morali na abantu batagarete. Yes. Kuna nago te nabo kana umeregende tinda kebwati buja guchime tinda kebwati kabisa tinda rana YouTube but my observation elinga propaganda na bego toka ime na bako nyoro muntu nabwate bidanga bye bichafu. Asengeje omugusi omanyiru nga ayo omugusi ko korale binte omuntu anda gore sanduka sagora kurwa agenda ara wasaligu bikuisi tuigo sabu certificate yo muntu kwete osengo sabu bali mbere go sabe sanduki nabo kogora igo bono ekari bide noroje ebinte binje nabirorire namenya tari mu bago Tanzania mu inari abatanzania babwate binte kabinya gosikia abantu umuntu kwagorobole muigo wataito ikoruga umuntu ando uligie sanduku sari kurwa origine ebintu binde iga bikweto bekaime asoko gosikia mpegwanaine bono tigatonyore kopie ngi yano erieta ryo ria raitiru ndiyo rieta ryo ritiriyo tonyore kopie ngakiaya igori kenyire yes bono rende na muntu naro kwona abunga kirina ntoko nago siaka litwa bisago chimayaga ebintu ndiro maete otabise bune kibona bora ngakie ayobwete kwa bisiro likwa aro rutiro mutandao gati mutandao no kale abantu mbale babwate bya gasubiko na goshea abantu babwate bya gasubiko goshea na bora kwa amanyire barabuza mbaro mbaro igolende gento kelinga njam iba maoni anara inakwa na aki tole teru evidence nga yaya umuntu aisa nukimwanye roche iga yaruse tuguma yes nenyame ya Amaene twapimire tonyore yo muntu enyame liteka amishwa ataka ya muntu mate propaganda nembe na begokora propaganda nembo morai nensensi yakagara ubu mande bukuma toju ya kamura kani ngata bangoli ngenya abagusingoli bali nyamba yo muntu What? Bono karatiga nande ndarabori. Bono serikali ngayere no kurwa kubite yo kwerende nonye byara birusi gwese sanduki ejo ryo konyebeka nsabu. Bono no serikali tumeti abuno tuta hono gabu lakini baire nyama bachi gopima tetera sinyama ne yo monto gosine ya what is for asenga njo baire bana tigatonye ganya era kinirende ebintu nebikongo isiko gabo ebintu nebikongo Siye ito wa ense yo mwando to be attention Dennis Sondari bono nkikwali muri kamera Dennis Sondari gorange kamera tafadhali bono ebintu bichenje tubikaba mo was Dennis Sondari ero wairire kurmata arini Hispania na kibukiete kurwaoro kurwaralia yo watrete kurbono Dennis Sondari no ride no kur Hispania go snoro rio Nguru Eldoret o semya LD na kiboi kiete kurwa gutata ayambi yawole abuno ndo batanga elisarigete mbono liko sarga sarigete kare tata abo siboitegete kare mboigete goite kabono karibu gocha ero liboga neli ndiga saine
lieta liya saregete ka umusubati nale ayase angene kijiji na menyete Yes. akanikere umugusi akanikere chianga chia abana okoende tuko koire no kanyora chianga chia sirire Chiko chitata. Omonto irete kurwe laini naga umugusi onde taiyo ono chiko wori ngongi bere chianga na negeraga kiro montaga kira akawate mwakira yesawa yento mo karabona yechi sanga bin sanani inawangwe kagusi Kai obe Shingo kande kusindre ngakingo korana ngakingo ngonjo kanieme nyonjo torana ngisiange agenda muswatu yani ni vitisho tu alikuwa naye akayafuata akaende town akaenda kara shopping ya chinyanya ne bitungu akairana achida akanyora chianga chirege sieli yoro chiranire Kai igobona tete nga ai onyo wegenda kusinje ta onyo digangira ni asinge njoro ntingo maingia ara chiko kora kusin ra nyango kungo ngitaje ne nyarokende yesukuru egakabesi nyarokende egakabesi umunyamato nyaroka chibese kuire no mate chibese chikabe shida wari nyaroke yo mugusi akarege egetenda wiri nege sinni sana abanyamato nabo kamate ibaba ekwangire kwanga chibese sawa bono nje tari mangana rimo isondo tando chenka nachete ngakorona nakorete njono wesisintagete nyaroke ile ngake simisoba katanga na kuli kuika saa 10 yango kunde na te ngokunde bono inura ngakimo wankonya chibese chigatomwa ngina gatuma chibese umusubati enyaroke yokoretero omugusire ndi chibese chawe chibese chiri chao na chie chigaki to ngire bina umusubati omugusiaga mate ya nchabono maziri nako kana tibese tintageti ya bono ira nai tintageti bono chibese negeta kuirarieta obe omoise koiga akurete agatanjibora ngokunde nakule abantu bakarangerani baadaye mugusiga agata ngomogosa narenge lakini nende chibasha no bere na chiro chama yo ngaba gusike monto kimwagosa no matenga we no matenga chiro mugusikwe kama we saregete kare Okay, what can you say concerning yakorekana itikolia igoro? Ebirabine boso ande tima etinga yani umatengo isharanza ne buri ononga inkiekebe kaba gusiba itonto ike toirane maega tungai etima itisno ko ngaini yago sino ko ogotore ka osino unyo singa kinda keruke. Yes. Mate gusiba n'abantu babira abo bapie bantu batamire ko gusiba mondata ni ngenda nonya ne town ngende chandeke lakini ndebuye ubwa komenya gusi kuiwe me koneroro kono guminga ebinte onya okay onya boro gibororo lesa su mungo bwara ngene bwijiso koro wocha wocha ke gori ndenge ke gori kero kingero kete banga enough is enough from here binte bya yoko minyo kasiko ayamo ngina baba nyina bibwate ayabono samba kujabu binte ndo bitaiti kuchimoto lakini wono onyora ngabangina nabuna bosemba ngina ndaro ko semba abana bagasine kukiami kuchimoto bone iwezisha yani no kwenda kusibona ke squeezing ogota emwige kusie konyore saa moja kuegesie ujise ino ngonde takora montaro ngangi kwa bugoli ngakio kwa begete changa chiri ngakio ono nga
Ngaibono toroje busi kweli. Esimbe ndema kwa moke TV goro etenga njene barazi na nguro kanali lakini ga Waliara ne emboli. Bono sinyuka akimondo hata kwa na renda akonganga nege swali ke kusi mimi nilikuwa na yani monte emboli boss. Ikaita. Bono goruga bwe proto na tena Remote na ere kumatua. Bono kuminga tata ga bono ota gukwana no ota gotigiraga bono umuntu mwisaranye ne hoteli wisaransite usina zimwisaranse ko siwe no mukisi bwana oranga aiga tiganda tingwe gembera muntu mubushiyo. Yes. Bono gento nebanga ne kiba kijaji kuirege chuchu kio monyana atanga mukisi amenitumia hii kitu. Nare hani timaiti aronga kagosene ikenga otara ora nyorugoru keumbu ogotira gochibirongo gotira no kugoro nyoriro gwenda ngoraigo egentoro umere para nesese na kintu ke kanike gose bantu bangetige barotige abantu okay abantu magotige mete andvera sige goto tebringa kero kende ka fyukere bakare kwa n'umupire w'abasani bakare kwena bakanyore sanduki para kumbe sanduki abasaye baringe kunya kokosera abantu lakini endo mate ekosolinere nabagenga na okay nabenga na abana kwanya ba kore ekosoli yokuruta nemior indi tari kosoli omae ene ekosoli kiwana lakini ainoro chuchu mutunga ke repercussion ya taribo. Yes. Bono yekwanya ukokosere ne sanduki yo monto inje ongikero bongo waen. No nganga mate nganga na vera venga kuwasereria lakini rende usiera lakini ntuam. Yes. Abantu bangaini barusi ko batike kuitu empeo isiko baisiko gochubosa barara. Nimoniera bari bosa. Nimoniera bari bosa. Embe baitete siko ngane monto ngoko bo mwana onyare bagachi nyomba ko wagore nyomba ko wagore gali. Umuntu nyunga bono nkie chibucheri busine chinyinge chingo konjiro chimboli njiro chiombe njiro mbakonyenya bali bona muntu ne bakuri ariko nyare kana obutore metu bonzi basambu bonzi bayar tingo igobe wa toko usito achire nkuma Asali nejebe ngarasi wachi kogorobo limoko ngawe abali mzuri unaitwa nani wewe mukisi wachi niwono akiwe tete aga ngaye ni mukisi la wano wacha wetete ngayo unajua mimi tulitoka anga nyumbani kitu norende mongwano onde na ntebinga gaki umwese ko ntigira singencho nachete stories dosokanga ngo ritora abantu wano ntigire wano nakingokora ngainkonyoma ko nende mbara usine okay no aye garembe abana ba usina abaya understand it to were nyombembe. Anyway uriti konyore story yonse part 1 igoro ya igikore yakorekana chinsemo cha Gionseri ritikore igoro nabo gutara asensemo ya Kisi Hot TV unya kuba gukubota story ye 1 by 1 the story episode 1 part 1 iko pale part 2 is coming very soon we will know the truth
we will unmask to unmask montoga, and we will unmask what is going on in the other hand. The other thing is I want everybody and egera tukokora. Let me start with mwana wisaka the last word ngiche Lilian ngiche Dennis nagere nya kwa kingokora kwenye letaka kwa association charagere 19 nyuma y'ichinsa isano n'ibiri cyabona mambya kitekinisa tomo tyi 12 in 2021 NESA studio nyapto Dennis uko wanchana uko nangere ko kuri konto karibu sana ai omwana oisaka Eyo murai ebone conclusion yagora abeke tata nereri ada takara ronkeri ngaki. Yes. Ebinte by'abagusito na bakora mbivuga ati ebinte ebicyaba cyawe in fact osikori gari abantu barabwate birangare byo borgo siba menyerete ubugima bwo borogi gosobora ubugima buko na gutwara libera gose enda mwamu goso kona kuriyanyika n'ebintu y'abantu bari impagenderereti ancherende ngaki ibintu biri mbivuga ati magenderero bakuna gukora ibintu biri yani nege konyarekana abagusiba ito batarego boswa sense mu yamagenderero. Yes. No manyete woti omuntu akorora okubeka amatofali yeri butano ise korosire cyo ogira mura amatofali yeri butano ejine kana yeri 10 murai muntu ogekigugo sumbuka sare unakogoji nyomba na gisuguria agekiribo sangana ngana senge ko muri amatofali. What? Yes. Urabe kali ne nyombeli ndije bigaye nyombeli yanko ikira berenda abantu ambago tigobe moyo. So my thing is tiga abantu barwechuba ime binte bibana akwana binte byabera outdated. Yani montasu mbogete monta ngomwana gwondo oli ndege akwanda muina ndege ororanga bono kibasye joro muchyo ande kibase ko ni ndege maybe go sigwa kabesa ochikweli giro chakorosi exactly ayo mwana isaka ati umuntu nakogekibwa nande gente kitayete iko gakia bagusiba itotima etinga ngocha bale bantu barabwa chimbwe chino ja bategera mangana atoko kwana tigabatwa ample time is time itwasokire isikoga nalitoko kwana kabuyano ali asale kiretara osonto liboki omate nabo turali mekiri bedi boki omanye to murai nabo turabashe gutiga nabo turali brosi libe generation ya bekorosi generation yebono nabo tokorosi lietalibe patiba ko gendera iga lieta ndiyo na intuise ka sto twagire kuligia tuanya nanga twabekira ndingo mwese na mulego bono mpaka umuntu bwako kwenda korosia magendera ali gusi akobekana n'ecyo ya matofali umuntu osinywa akobeka enyomba ya mabati ya kwerenderia shilingi 600 umuntu osinywa gata gatomenyesa sati melioka akiaba gusiba itwale kwanja baba banta bayaba nkwana nabatware kugendera kugara mu gusino umuntu bomokia kaso akilisi kwa kolegasi anachapa kazi vilivyo na akipata pesa atumii pesa kwa njia mbaya, anatumia pesa wa kujenga nyumbani ama wa kununua shamba, yani kufanya maendeleo. So tukiwa na hiyo na hizo vitu vyao mbaya wanatufanyia kule, kweli haikuangi vizuri sana, inakuanga mbaya. Na saba kune batika mangana alia mabe nandi basoye kanisa kari wasoye kanisa bukianga kichincha batukutira ali batara so murangu be kanisa ime baba banta bayaga kirende no ali asale kit abatoko likos. Right. Ndia mmorai. Asante sana mwana Isaka, thank you very much. Asante. Lilian Makori ndeto go chasuri. Karibu sana. Mwana Isaka ukwanira ukorire tati koirorera. Usiye tugakia masabo tigae liguororo. Masabo. Nani masabo getenta nare koteba nga masabo ki. Gusense bantu mbaigwe
kono amasabai chirendo chirero chikanisa echio chokana ine bisona gweta ng'e kere kenyori kibwate kanisa ande bone bituke bikasaine kobucha bakosinyu bono ng'aito nande ng'aito gochibono ribaga tobwenete gochenji korumaega bintu biagakorekanire ororo tobitige torori motu bono togenderera ebintu binde bing'ao kwanyora ng'a abanto bande nabo bagasaine gochi motu kwanyora abanto bande bakonya kubang'usa gochi maega aya noroche ng'a nogasete lakini oyonde naro okonya gokong'usa korwa maega pore ototageti okore ki ogenderere bono abanto buna abwo bakobeka ebinto buna ebio etoratebe ng'a igo mbare na sababu mbabwate esababu ya okobeka chisanduku echi nchera abwo iga egento ngere bapimete mbare kobeka bosa igo either kogosa omonto gose kende gose omonto baetaine na monto bono omaete siku ici nabo mogogosana na omonto egento agasiniini lakini omonto atagete komake sure agokorera egento gose kwagendereire kwamobuire tari kogokiwa ng'a mbuya kwagenderera aye abanto bande gusii chinsa chinyinge okonyora babwate yaani bagotumia chinyinge konya komonitor nyarebe ng'aki amenyete nki agokora ng'aki ng'ai akonyora ebesa ngasi ki agokora naki akoragera ng'aki akorara chinsa chinyinge tabu bono omonto kwanyora akonya korengereri naki nkomokora naki akombua ribaga igo chinsa chinyinge koegendereria ere buya omonyene chinsa chiria ateki konya gokorengereria kwanyora kwasukire step kwamotigire ere chinsa atumia nchiri chiokonya gokorengereria ase ore ng'aki omenyete nki ogokora chinsa echi ribaga abwenete gochitumia aesukeri nere kende kwaroire kwanyora aya chinsa chiao gwachitumiete buya gose chingaki chiao gwachitumire buya kwanyorire kende gwesukiri bono ere kwanyora buna atebererete rioka amatuko aera chingaki chiaera kwanyora bono ere emoke monyarete rioka gakorora kende kwanyora oigotaba kosi nonya na ogokwania ogochi gokwania omonto ng'a mbwairire bwakire omonto okira bono komanya kwebori naki nki gose mokorerete nabwo togosereti monto ase eng'encho kwasukire step kwagorire engoko mpaka bono manya ogokwania omonto okira bono mpaka kwanya kwebori naki nki gose nkomokorerete nki gose namokorerete nki namogosera tare gontebia rende yaya nongoserete iga na iga gaki bono onyora ogwechanda bosa omonto ocha mwago gakorora obwate egento ekenyi osoka osira buna arenge kwamanya kwebori naki nki achiera rende nki acha rende nki antebi ng'aki acha gose nkongwania acha omonto ororo obwate egento ekenyi oirana buna arenge yaani gaki abagusii baito na abakong'oti mbatebi chameni abagusii baito umaete kwang'unyoite resa time I was in the high school, I think. My mom, she was sick. Mwana usangana rende rikori rigetete mintari rinde rigete iga monta agote gwete rikori ochoete isiko rende tete gocha gokani monto tabase gwete isiko kino kene zime my mom yarwarete bono ndochinga how come like mama arwara iga like what can we do? And that moment, I think that 10% I think very monto negitari so konyo monto orwara istioni konyo panado we see a change kalinga. You know what happened?
remember mungine kitakaza kabisa boda uti mukarikori akachembera kabisa speed akaingia ndio kwa nyumba ndio ameingia mpaka bedroom kai oyo wasaba ke bedroom ndio kaiga what is wrong kwa kubori the family is very humble and wasi kabori gunga ai baba na kin wachanga yugo chinkiwa korama ngaya ya nasirenjera bono ogo sirenjera bako sa bedroom yo monda kurana Ngagada jeni jo. You know nimekumbuka that thing. You know, it is because my mom is very humble and they utaka story nyingi, many stories, but wana agatenga okay. Wana kwa wasirenja soka wana inje kwa nabugo nereye. Mbotuko yarenge. Ogas okay. Tata sa ogas. No muya. So you know that time mom she was alikuwa anagonjeka sana. Tisi kuma akaingia tu akaswa yani mpaka hii mwenye sinyangi bedroom ya mama kia akaingia. Mbona kwa gosi baba. Mtebaka gosi bedroom. Kai. Anyway, kana lewa. Toko bori abantu bari sigana kiyendere. Urungoto. Oh. Intu tu anya kurutwa maraba kitoko soma. Amaraba kabisa zigwa soma maraba rutu. Kebaja kialima. Kai. Tokabeka na amo ne abo mura to asoma group studies. Tukatabanga umuntu mapema gocha tikatorenga uyo ningo. Yes. Roma to ko igora to siano umuntu manyete na no mwana eno arenge ma gutokosoma komo. Kai. Na jyo mwa ko gotoka nga ya ne bambu anga mbugete mbu onende. You know. Yani obo so kubuga buga to ko bove. Na yo tumbete botambeiga. Ngana nya go chaka ya nga mbugete mwana na akire. Mwa ke kwa no mawo kurtama bakera mairo. Ndera na. Kini haki. Ai. Aki agusitu akire kuma. Wakire kuma. Manaba ka. Batigire botukora ara bigokora kana mugate igoro gaki. Botukora ara biri kokoru. Let me tell you. My sister sinara nyomire is away from what it's not a far, but it is in Nyombende, but it's not very far from home. One musacho ondeko onka agatoka bwoye bete basigete bisiri bakabagashika bakarara. Umuntu kamagotoka uya kamagotoka ke mwaka kana muntu bigivana nyomba ma muntu biginyomba ngaye ke ko busikieke agasoka isiko nyombo taro chikende kege sikaga kwira na gocha nyomba gusika kwa mwaka ni sana seka ke ndugu nongi sana seta jene simba ngwetira wa mama ko kanyambu no inkarangasera ai sana sete bolie mesa nyomba isinga yetrete agaswa nyomba agaswa agaisaranza. Do you see? You know emotuko okobo oreire monte nyomba nibwetera ngaki na nyu maru na tinda na kambuone na chiri tuntu asige tege siri na vugo na kyogo sonyo bage sekire. Anyway, Nathan Ontengi ma na kibo iri tatu. Yes bang nonyi wete inko igwete karibu sana liba nene lya tatu Nathan ana hello yes Nathan ni watu wa kweli tata kwana bani gento nale kote baniki yes ase gento mne kanite jinse amacha Gionseri mata ya ujinse mecha wa yes tukeri nande tulikona yeah parogi ya kwa monto mno lintu algo na bateba na kingo monto ni gari no ko koserani no monto no ko koserani yange sanduki ni ko yale kutoka ombochibu monto ya ba eta no yole sanduki lakini wana kere kutoka na roche no
mingana ki abanta bakorokung'ana abarogi go bakare korie nyama y'omonto bana batinda bebe abonse nakio kunyarekana ina nanga igwa ango bana yaringi ngani nyama y'embori yari kuyuna ne bucherie chiebe kworo inki yari koiru rumoche ligo kororo ona igorende gento keroro nkelinga tigatuanjera nengo barogi mbororo igabanta bagusiba tigana mangana yo barogi pi nyodenge linki anene y'abantu nigo banjereta abantu gaki nonye nabarari nonye ni tema tako na kuobo amokura kura kabisa elindo barogi botiganu kabisa totigana na mangana yo barogi elinde segende bantu tuatigire bakore ebintu none emechie ito tutantani kamenta chitauri gokora kindi marago yabo tutiga mangana yo barogi togende chikanisa elinde togende guye itagende borongi nigo togwa kwinyarende eye otogo soku na astomenya yes bona lende timbwa tianda mange tigato bwa tinaki nda abandi nabaro bako na kujangira ku muino mbiyamo. Asante sana. Yani we have created a world of best. Gaki twachirire kura. Ine musone na kura yanga tebeiga. Gaki ayoromoro gyokoroga. Ngyo tago chire bengi gaki gari. Wanda go secretary oroge bengi urusiba sot otogose. Mwakira biba kwiba. Ngabatebi abantu banyore cyacari necyo gipigi. Kigari cyitira abantu acari para. Mwate ekorende nyangawe gotara nyarate stage taba nimereta nyangagu itakuwa na pepe watu kisi nyoropi teriteri konyora achari it is just a minute unajipata pale kwa kivona what are you kiore mwa kimwata korere kapai anyway aye yes they know oyo ndi na terito nzongo na terite nga kurusenga hiyo nali atetenga bantu bachikuboka ma banyori bintu bisunga sungire amanyinga siarere chigwerende chigali gorubo ba mekono buni gorubo basi wabu mbo basi so abanyabuke muse gukinza amaki yabo basi yali Bueno, okay, iyo ntikitaga nikira umuntu oteba nga ngoso porogiranyo oborogimbuyo. Sijui umuzi kabisa. Yento gara kinto nga notenga nga I don't believe nga porogimboro. Neri garo tara umeru. Ogo believe. Ogo irunya gitari iruna mpaka India. Oruwa tragini borwire mboyo. Kai. Ono nyora mawantengo ubono iyo ni mipango ya Mungu. Lakini wande binte bine obono obo bebono boboro yobonge ba ibategeto obo umashese saitani. Barbe bategeto kusagia. Ya negative. Tataiti otuge ngombe, tataiti ire mwana sukuru, tataiti bwagache. Aro ataiti nywa maruri yoka. Yani kikwanya mwana kaete sukuru iyo ni mbaya kikwagaje nyombia ikineke be wakora kikwagore gari wasumbuira abantu emyoyo ono nando buyabwa barogia babono nando nyasama matenera ngo jaro paransia mariobi yes obuyabwo gocha bwa basabarogia bana babo bonsi mbai awana mbabwatinga tinkoro kabane ntige banyare bonsi isekuliria abana baborogia bonsi yes bonsi taringe baroji basite baroji kai ono riende ngware koroga batuare no ene bintu bya mana bagache para babende kusudiri
lichare liyanyara bote tawe licharo onyore njira gwete na eta na namba arafu none isi abange bebisire chikanisa ime. Yes. A good number ya paro nana kintawe kere obuyambando ujura nane bakatengere tega. Nega sibare bono bako nyono. A good number baira nire bebisire chikanisa ime. Kai Eba imogeti buku kabisa ne yanga agete basi buyamono gochimoto ale kwaya buyapi. Omongi na bwe kanisa buyapi osomo kaka bwe kanisa buyapi. Agotera subrano. Akoya na buyorre ngoyo aki asa kutogira nini. Ono ba bebisi be kodire gwerende je eba tanga mejifunika ngosi ya kondo. Nama. Ba gotera buya no saitani sigore angotera maliogi saba. Yes. Bono wale kanisa ba gotera maliogi nane bono tari saba. Tu kuba manya no bali bono okuminga. No ne chisukuru na iguno na bali mu mpakarona ande bakabwate mekono une. Kai. Chichiro goeta ngano bale ba yani gage tu akone abo si baro ku njoro tukare. Kai. Chichiro no bale. Kanisa no bale. Nani? Yani kira chi department no bale asite batari bata representatives babo. Ono guminga ka ntongai nie otigenga omwana kagende sukuru aeta buya oenda wasomera nye no bunyagitari omwana warware nero kumubweni omwana okonya bekasoma karete gari ogore igari eyo otake kwenda musubati omwo gochiko bakwadi igari neyo gotumia abande baroge gari omwana onde yaru kwama yakore ebisanga egosa hata baba kieke okunga ntorore ekpagore gari omongwana naronka era jete aligeto bosigari. Yes. Agawataka wenda akagoro odirikari akagorere die esonien enene sana. Yeah. Ojoko beka wana nyomboko ekoruma kabisa. Muswati anti aya odiga. Tata ngwatu itamalioge mono tata. Kai. Medienye tere timo ngwana olia kalimi ebiro tata. Wa. Jabone entra ngotembanga ngoteba gaki oboso esiekeire. Yes. Abarende chekoenda bune kogenda iga. Bona yaturo chibachagire ngango so tesata unande ke umbu omwana edirimo begete ngwa mwarusiro omo bernyagita mochari arare mambi motindeke. Yes. Babwatete botuko ogwo banyene bakachokona. Sometime back nikiwa high school around 2002 gochimaega. Obe. Bakachokona bata ose banyori tu ose banyori ngo banyori bali. Lakini nende njikinturango tewa kentara arara tigatonga inie tiatutenga ase koruna tu agatonge tu abagusimba kabone iga boroyo bogendonge gwatokonyire. Yes. Tora onchoreri tora atigo borogi for 10 years torre a difference. Ubare gose. Onye teyo ro to gendre no boroyo onye gero rotuti. Naona geretanga nai. Sande sana deno. Eno monto. Bete we nande mama chende to pire mambi. Chende to piki we kane une turara kwana. Omonto akororo omonto. Nchebona bantu. Nchenkora sinyubona barogia ban faida kibakonyora uroche.
gekogera turi konyora sobo begenderereti bono faida kiba konyora babwati no kunyakwangamiza abantu bandi bari bakogenderera mbura Imibango ya saitani bakogenderera kwanyora omonto naboro mutakapira kini okonya gocha bumba ngora ase ng'encho ore genuine otari na shughuli na monto ndi bwensi yaye bwe committed egasi yao ng'a gaki ntagete nkore iga kwanya gusuka kwanyora oria onde okonya korengereria abande tari gusuka nero omorogi egiata nkiatarire gokorera ebinto bwoye bikororokana rende agostua abantu ng'a nere na omonto omonene nkonyara are. Bono kwanyora akonya gokumba abande aba bakoima okonya kobakumba nabwo arende tonya gokumba mbagenderera mbaimuka nonya oyo ominto oteba noo bebisete chikanisa ime amaene noo bebisete chikanisa ime noo batameire gochiororomba asambu kebe na omokristo kwanyora naende rero bagochorana noo boka kwanyora nabwo boka bare kanisa ari bachoraine boka Yesu naye omotoria naye agotabera by'omonu bakokwarora ng'ochire igoro pi. Lakini gaki Nyasaye tigache bwanga atoria abantu baye atoire tochigotimoka ense yaerire baminto banto ngokora bare ebinto bakebita bwenereti gaki tiga Nyasaye bwangoiche ngosaba bare gotiga corona yoge etiribogia abantu bono omongwana ori mware konya goita ng'a obanekeire chiponga pointi echibona menteru aburi enembo ria seng'encho are gocha gaiga otitiri agambe aendegesa akwane aendege asaba gusiba arete affected people akwane no endege kwere ndigesa akarani omente iruchiponga point bona akonya goteba magu konye mugoteba ng'ana nabatangasa bono inche nabegete sanuki abo nachiponga point omente iru Lilian okay ebintu akwanete buya mono ina shida lakini asa ajite gukwanira gabo nongo morokire mboli bono are gocha gaigoti TV akwane andegesa akwane ande somo gusie igwete akwane baroli bono mate toko ba isikali toko ba generous ngose no baigwete bunago ebaigwete bunago kwana korwa bagachiko morigi na what yake bono mate siko toko ba generous isike to burukani twensi pinga mbegu mbaya lakini rendo mugusi tia semwaika na mugase bado sawa Lilian noti getruthi nyamari agonte kurutu umbuyore biyande baba getruthi nyamari squeeze ntugutete ntugute kabisa iko sawa nche kama kurutu amkononda te plax tamana mstiri ya Margaret ke mtu mumanyi Margaret awantenga pamoja. Asante sana umete kuna chicha inye cha na chinsenye charage chinse sano na ibere chabona mambi do chinga na chakire korosa na nete all day na rego taratara ali chinsa mucha onyamache. I think now I appreciate asante sana mbiemono
asibariba bwatiri one on one go chakren ya Facebook na YouTube Kisi Hot TV kotra to what YouTube ni to what YouTube subscribe at Kisi Hot TV usikwe watu what ku YouTube to what Facebook Kisi Hot TV ere bya werande go tibono te tenko rentra kora maari and makoringo to sabirara to yasomo nguro to beka samo kanya sa to chikutumoka and meanwhile bari team diaspora kari Sunday sana sinjiko to support you watch Sunday na bantu bakimo kabisa abantu batisa mu Gulf ninyi watu wangwana. Asante sana for supporting us, thank you very much. Na neke mwachire Kenya mwamekisha mwatari Kisi Hot TV mwato kwani lero na rafe fadiwani na reko morase screen today I saw her live. Asante sana na ndege tukina kwani kidina ki badiwa tisa mu Kenya Africa na inuntu banjite kurire badia kusimo go to watch from Eldoret even na they know ino bantu bangwana kabisa. Asante sana, we love you, we love you, thank you very much. Mchengo chenaro kuanganya to dance was kukurikonto. And by the way, take the most support asensemo ya YouTube channel yana are YouTube alikanga kukurikonto eleterire gabo ikakukurikonto TV and subscribe itakuwa vizuri sana. Nende interview musibati kurukona Lilian Makoni atakomye kiboka somo nguru so tatwa kinya senga mbiyemono n'inchenyare kuba gingo timoka nakini nyoranga go credit kuri ya lero ensayemo wekachinsa inye chamara kuba mukomena na papa Leonard Isaac na mshene wa Mungu baadaye tingia kwenye show kuchaka chinsenya weka chinse sano na ibiri chabona marawo chabona mambia tomera ne show bon metento arabore show lakini mpaka abantu bose kubore show nchuga mwache mwaswa live mota kurutu na kwana nchibweka nguchi na isoro yange kanaro sana chikola tumuka okay so I need you back, I need you here tukwane masema ngine konenda weka chinse chabona iga tukata musubati Lilian Otera somongo tukakensenga mbiyemono kurugabu ntogo tumukarene totenya senga mete Grace Lilian Makori. Yes. Akitumye kya somonguru. Tiga tu sabe. Yes. Machan totenya sai mbiyemona senga jichinsechi. Mbiyemona tatenya sai tu akoralituko nande tu achakire rinde. Tatenya sai ntore no gosemaringa na no gasa ino gotorenda. Nande no gasa ino gotorata tatenya sai. Nsini yao. Ano bwate miroberi yakira omonto. Ano bwate miroberi yakira chingaki. Unatoka menya sense. Tata Nyasaye norocha yagendete gokoreka aya noroche tata Nyasaye taringo tarochi neri gotigete ng'a abantu bao baonchoke bakomanya bakorigereria omusaraba tata Nyasaye lakini mbakari korora kirecha nere narororo nere narigetie abaye egere banyare gosirana barau tata Nyasaye omunyamabera mange tumamaraika gamachenu ase ense yaitu yonsi tata Nyasaye abaya nababi bonsi nabao naekwa batongete na omanyete kero oyo bikorwa gokoru tata Nyasaye tigakorigereria omusaraba onchoke tata Nyasaye gokorera yara maya mbanya konya gokoirania omusaraba bwoire tata Nyasaye omunyamabera mange ntori abaya kobuga basiri obogima tata Nyasaye nase eng'encho yokobua kwao naende nore na sababu totigete tori moyo tokweyana tokobake naende togonchokere tata omunyamabera mange togosabirania abarwarete ase nyagitana ase nyomba bakorema obotuko na omogaso tomesindania encheno yabo bisi enyare koba bweni egere banyare gokobaka ando ansi ase barabe tata Nyasaye omunyamabera mange noroche gusiyaite ebikorwa bigendete gokorekana tata omonguru nero nanyebekire ase amaboko ao tata Nyasaye oyo ogokora ebinto buna biri tata Nyasaye bitari gokobwenera amaraika ao tiga onchokanane egere anyare kobakuna ase chinkoro chiabo bakore ebinto bikokobwenera gocha asore batiga gokora ebinto bia kerecho omunyamabera mange tata Nyasaye ngosabirania studio yaitu ya Kisi Hot TV nere egendere konya kobororo oyo ominto kungurukutu machingu na chisemi ogendere konya gochaga botambe twanya gosemani tata Nyasaye abakonyora kiruta maeti kwanyora gwasemeria korwara tata omunyamabera mange omonguru oito tori gokobetera nande ntori gogochika aya kora buna origeti gwetera ase ritera Yesu Kristo omonto oria oito amen. Amen.
Amen and amen. Asante sana. Kurukutu Mugaru. Yes, Lilian. Lilian. Lilian Tebango. Yes. Imambie ngia. Imambie ngia gakikurukutu. Kwararire ndoche chitaro chinyarite. Chitaro chamwatire ste no chekanire kurumutiga. Mugaru Ismail agontenga Gionseri bono twayenarire n'ebisanga byaye. Okay. Iko mwanarire Gionseri n'ebisanga byaye. Okay, Sunday. Talibona yachaka. Lakini bakwana. Tigaira na bwango nkieke gosaga totigera abantu tugakora ebibe tugwetani baka ebitabwenereti. All right. Asante sana. Thank you for watching at Kisi Hot TV. Subscribe. Bari batabara bwate story Gionseri pi igori ya Gionseri nyebwate ya Kisi Hot TV nwere nande gotaka goskoderite tatuweke mindset ngi abantu botore story ngene kialinge nabogo share story to friends to groups so that ibanyore what's the reality kerime part 2 is coming very soon kulenda sabono iga tigane chenso kingene ntumuke ngakire ntumunga kire mobiro tumuke so that nande mbokere aseri gasiende nyuna bantaba ya continue supporting Kisi Hot TV na bantaba ya kegima sande sana. Then now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Shalom, shalom. Mkuwe na usiku mwema, mkuwe na siku njema, mkuwe na jioni njema. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi mpaka tena majira ya jioni tutakapopatana live and direct. Kwa sasa wacha niondoke. Kwa majina yangu Nyepto Dennis aka Kukurikunto. Bye bye. Bye bye.